Kasi alas na may mele. Auto sila civil tato pepalea. Le page 1, 2, 3. Page 3. Ngayon le menga le political slogan. Okay, mga kufaper tato 5. Tamatau. Yang kako foi le o le faperkangi man fa Samoa. 5 faperkangi. 5 fa Samoa. Okay? Faper kako 5. Nga. Kako fei kai kalaleanga. Kako. Kau kilo le camera. Yeah. On fast God first. Okay? Let's go. Fast God first. Fast God first. Fast God first. Fast God first. Fast God. Pasamoa. Fast momua le tua. Fast momua le tua le kele. Fast momua le tua. Fast momua le tua. Fast momua le tua. Yes. Ela faz o tato saminga. Ia fatasi le lima o tou. Whamanuia le tua, e ona le mana uma, ia Samoa, i le suafa le tama, le alo, ma le nganga pa ia, amene. Ia, watu stato pati le. Whamalo whawhakai la ua whionga pākere, mor kai ka ingor kako saunginga me se fo i pa ia lau whaingaluenga rea kua. Mangaku skaimi ia o aku si whamakalanga i loko pa ia ma loko malu nge yasu. Mangaku e le i whaia se kala. O le awea ia le whakau vao sa le aula. Mai le ku malo sa nga kodu. E fa le anga kong wingal pa iyo ka ku kayao mres. E ile mga ku ole o wakau mai le leilo ka ku kayao e pe le upu e fai le ngoi pu wakau bidi. O sa le ba nga ki ku mai le ba nga kau. Alo mamau lang o le ba nga fao a folau. Waka ko na lang o fa kasi fo i ngai kayao pe upu e fai le ngoi pu sa ku pua. Awa mangufa ifo mai langi le alofa maleanga le leo le akua ngai kayao e peyo upu e fai. Ile ingoa ipor ka manoa kupola. Maloa afua kayao ba maua le alofa maleanga le leo le akua ngai kayao ma fai o kako ofisi le fai. I manga fekau so ifua ile alofa maleanga le leo le akua. Fai mai upu le akua ia Mose. Mose kakala o se vai o sale me ngei. O le fesili o mafua i sea. O nga wapa ia le ele marengo fuanga. Mga kulkayao na ngei e whapenga se la ngonga o le kayao ma le aso ngei. Wapa ia ma mamalu le me ngei. Mafua i sea. Ale su mai le pa ia o lau whainga rubenga kokofi a le kua. O lupe whaalele a inga mkapa au ma whioanga. O whio i or kala le lei o lupe nga wha ia fui fui. O so kako olo pungi makangi o so kako paolo i kau le langi. E ai whaerkari kongunga o pa ia ma mamanu ia. Leo wa pa ia sa uo aisi umo. Mawaioa. O le pa ia lava le awale su al kaofia al maria koa kalu papa. A fio i le aloari. E sua i usuari. Ma e ngau i au.
O le mamalu lava lea ia sale u kongi po e o le rima makua o fare uporu e whao ko finga. Wa paia foi kala i vai. E afio ia ingo ma vaenga. E sua i alo kaula papa. O le mamalu lava lea au arif kalainga ia la uofo ma vai o lau koko. Ma le mamalu lea mamua le kuia kua. Wa paia foi i falengiu ma farkoi. E susua i e lua. E susua i le kaofia ma usuali. O le mamalu lava lea. A wale ngofo e kua inga i asaf. I asarua whaka. Wa paia foi malai o vau. O paia lava ia wale fio le mapu. E alala ka ia ile makua ia finga i kalanga. Ma le ngofo i longa ainga. Wa paia foi malai ngiu. E susu wai maupu. Ia le kalu ma se yuri. E lala ka ia ile mamalu o lala ko kofa. Aya le makua ia sa males. Ma le paia o le laukinga lau le lei. Ua paia foi ma mamalu. Wa paia ma mamalu fasakele. O le paia lava lea awale sua sa kaula papa. E sua ele paia o kapa au. O le lupe whaalele nga seu sila sila ele ngiu kuia kua. Maliu mai o ele ngiu kuia kua. O le kamanga mua i malai. Ma le ngofo alua. Ale liu alo le lupe le kai au ngei. O le suwaku le lauli al maria koa. O le kai fongo ale ngaka i leo le paia o le kako uanga ngei. O le paia lava lea awasa kupua ma sa maria koa ma ingo ma vaenga. Alala ka ia ile kuua ma le mamalu le falkoru. O le fo e suwaku pali o le fongo fikalai o le palmengi po le mauka fongo o Samoa. O le paia lava lea awasa maria koa ma usuari. Le makua ia mango maliwa si fangua. O paia lava ia awakama ma ainga makama. Aingo kupu, aingo ngofo, aingo ma aingo papa, ma ainga ka whaiwha. Aia le usonga mamalu ia kuumua mapule. Iku au malakau ainga re kai ma re waa o funki. A whaifo e o sa ufakalofa le whakui mkama mua kele. Sara kakau. Ma fua isia. A le ua poko moli fukia fwe kasi ya Samoa le kai auru ngei. Kolonga la whakui ala moku ma le malu re fale ma le au kasi ma le mau pukas. O le kama whasau asua ma le waifangua fo mai kulangi. Sa ole ma sa le au mua ma le laungiu sa lua ma upu le fale anga fulu ma kumua le moku. Kai ngange foi kama ma wakele ma koko o le fale ula po le falkoru. O upu ia Samoa maka mai saua po ngalenga. Pa waku i malakele po pule kuunga malepe ai ko finga o Samoa. Lele waka oko ai Samoa yonga ngu wao maonga ngu malama. E iai le kari ko ngunga o paia ma mamalu ia. Lele wasavingi whapunga o mangua ngei lo kako kayao. Nga iai le kari ko ngunga le kayao ngei. Momoli aku le anganga whafkaikeli. Ila wafionga pa kele mo kai kainga o kako saunginga le kayao ngei. Ai kai ngange fo il paia o la ufainga ruenga le akua. Pafkai mo upu fa malosi au kayao ngei. Wa mawa iso mako fa silinga malosi fa le nganga. Ai le ngaka i leo le kingo ma le mafaufau. Alofa le akua la wafionga. Ia fa mangbia le akua i la wafionga. A wau kiu ke fai. Ngo mangu mo le akua. A waro kako wakungu o Samoa. Alofa ngia fo le akua le paia la ufainga ruenga lea. O karkongu wale ia se me o koe lele ia Samoa. O kou le fifi le mua i Samoa le kaimingei. Ma fua isa langa kou ke le o ngofo le kaimingei o le kou ki ngongo mangu le au ma le po i le akua. A wa Samoa fi le mu. Ngo fa pelea.
ia lo mai ala ka mo fai aku le sunga le kai ala ule le mari ko ma nge ia inga i singa me alofa kauanga fai kauanga i mu ma ve ai fai nga me le so la wa fionga pa kele kai o saunginga o le wa ka penga inga kai ma ai nge le afe ka la mo la afionga o le sunga ki a kongo sa kalo Fafkai o le 5 selau lea. Sunga bikale 5 selau. Si ai lunga lo au fa mole fa ngofi ai. Sunga fa fenga ya sepi 5 selau. Sunga fa fenga me kisi ya kamari 5 selau. Sunga le pikopo ya ngafa le ota 5 selau. Sunga le pikopo ya kabika 5 selau. Sunga ya pengi ya minga 5 selau. Sunga le fafenga ya taufia 5 selau. La wafionga pa kele o kai o saunginga. O le lupe faalele a alipia marko aiva ma le umuenga. O leo waka penga inga le sui faalioli. Mai a anga koru. Le afionga ya anga seaka kang vasa. Le mea lofa mo lau sunga e fase lau. La wafionga pa kele o kai o saunginga mai a tuinga mala o le sui kauva mai a anga kasi. Le afionga le ko fai sola e koru selau. La afionga pa kele le foka pengainga le afionga ya leoka mo la afionga 5 selau. Le otalaki. O le sui fa alioli mai palauli. La afionga pa kele le fa wa saungia le fionga ya mulipola ana losa ale molio o mai palauli kas le mea lofa mo la fionga e koru selau. O le sunga ya alfou faoso o le wa ka penginga lau ke kusia 5 selau. Masinga lupe le atua bao ma ke sipisi mai le fanga ma fale ase lao sui faolioli ma le kumano lea mo raren ai fou faoso e koru se lau. Sunga fa fenga ya se pingafa o lea wa saungia le fionga ya wa pau kuila epa mai aingar kai le koru se lau. Raven Sepi. Pasta mawai di tale o leo wa mai le kale sia sufitu solo. O leo wa saungia le sui faalioli me nganga e mangalua. Ko fa se wa muri fastoma. Koru se lau. Pasta mawai vitale mai le kalesia spitu. Saungia le sunga ya vao au se malo mai. Sui faalioli o nganga mangwa kasi lua se lau. O Raven Aifou mai le kalesia nga saleka i solo. Saungia le ko fai a taitu ave se yuli mai ala tau e sifo. Lau me alofa lea. O le
ko whai a koe rupe o ngisemo, mo Reverend Sepi Ngafa, o le kalesia e whakasā solo e tolu se lau. Toi rupe o ngisemo, mo le taitai o le sauninga i la wafionga pātele e 5 se lau. Kai o le saunginga mai amituana i Roma, o le sui whaarioli, mai singa ono tas, kōru se lau. Whawhiangainga ia tauwhia, saungia le awhionga ia amituana i Roma mai vai singa unkasi, mo lau sunga i 2 se lau. Ono sai mai a tātou. Mai le kalainga ia la bea, ia whaatele, le sa taitaina ni saunina, tōku se langa, le whalasa. O le sui whaarioli. Mai le whekalainga ia la bea lau whalasa, Ioane, o le sui whaarioli mai sa fotu. Mo le kaikai o le saunginga, e 2 se lau. Kōru se lau. La vea mo le tia akono santoa e 2 se lau. La vea mo le tia akono sefo se lau. Lausunga le tia akono santoa, o le mea lofa leo o ka pengainga e le vanga whaupwhai mo lausunga e 5 se lau. Te whionga le tia akono sabelio mai salelesi, ka pengainga e le vanga whaupwhai mea lofa mo lausunga e 5 se lau. Tia akono Iosefo mai fusi ta penaina fo'i e le vaenga whaupwhai mea lofa mo lausunga e 5 se lau. Ai ono aleki mo le taitai o sauninga e 3 se lau. Mai le awhionga i atila fono David Hunter, mo le taitai o le sauninga e 2 se lau, mai sa le ngatasi. O Bishop Taangas mai sorsolo, e 2 se lau mai abui inga sione inga mai whasale leanga 5.
O le mea alofa mai le fionga ia ai o lupo te atoni mai palauli tolu. Mo le tia akono sanitoa e lua se lau. Paunga mai le paunga se iuli mai le tu malo vai mangotas me alofa mo le pikopo to ilolo e lua se lau. Ma le me alofa le o tapena ina foi e paunga se iuli mo le afionga le pikopo ia ngafa le ota e lua se lau. O Reverend Tamali tapena ina ele tofai atu pai sai masi mai sa fatalua le me alofa mo lau sunga e lua se lau. O le me alofa le o tapena ina ele sui faalioli mai fale atutolu ia paloa staos mo le taitai o sauninga ia patele ioane e lua se lau. Mai le taitai o le sauninga le fionga patele me alofa mai a le fee pani mo lau sunga lupe faalele a le lumuenga e lua se lau. Me arofa mai fonga fitalai mo faletua i e whaasanga mai i e tolu se lau. Me alofa mai a masinga lupe le atua vau ma kes mai le whangam whale a se la mo Reverend Tamali e lua se lau. Me alofa mai le afionga ia patea tuisa mo le sunga tia akono ia sanitoa e lua se lau. Whafsili aku whamolmole pe yeise si whawhiangainga nei misi atu ai whailoa mai whamolmole. Ia masalo a whai wale ai ia ave se pati fia mo le atua nei tai au. Ele yo atu se tasi vaenga o tātou tai au. Ele mele fia whailo atu whamolmole mo silfia. Olo i el tātou laulau le whai tātou le stala ai ti. Le piko le kua mele le whare. Ia lea. A whai e te fia le stala ia. Na su atu le stala ilo suafa i ngā tātou whale leo tāpena ina. Lai luma. Luas futa la le stala ilo suafa. Ale maua sau luas furunga sau le kia. Ia. Au te manatu tai au nei o leo wa fofo mai o lo tātou wa fioanga. Po le pa ia mawalunga o lo tātou tu malo a walo tau awa fatali tai au nei. Pa pelo s whamatalanga la le to e tele ste upu tai au nei. A la tu inatu le avanoa mo le tātou tu malo i le nganga ma le whaaloalo. Just hello. Sa leula. O ka pa fua e leo se kuri o vale. Ke le selu fo. Lenga ke masangi yaso fa pengei. Wa fo lenga ke kausi ba ia i lua. Ya ke ngage le a fio mapu.
Ya le fio le inga sa pesca. Ya ke nga le la kai o lau kalainga sa le ula. Pa lau fa ku funga. Ya ke nga ge o ku funga pule. O e ku funga. Ah. Mai kaika. O e foi o ku funga e lofa. Ya ke nga ge. O e o le pule. O fa pelea. Ma lof kalai. Leo wa faifo ki sale vanga mau mal fong lafo. Wa pa ia o le so lele suaku sunga kai kai. Ma le pa ia o le foi nga luanga kofi le kua. Ah, ma lo fa kai. Ya il ma ko kaofi. Ile ko fa sile o foi se leo sale kong. Ma ko ka le mau le wa kalai ka ku ave le yuka. Pa o lea ya lo fangie le kua fa moi moi o nge yaso. Sao mauli le lofa maleanga le o le kua. Mangkua le kakalo le afo le kakalo pa ke le al dionga. Ya nga aso ai manguia koe o kako. Fa mo nge yaso. Ai. Mga ko le wa pa tsangai se gaula le kaiau. O ma foi nga moni la u fonga. Le o kiri. Awau lele wa uma ngakale fao le aso mua e fae le awau. Wa fa lele foi le lupe mua o le kaiau. Awa ko foi le giu o le kuaoi le waka puia ma le kua. O le a kako la le ala ngau lele wa uma ngamaha mainga. Le au osi kaulanga ko kofi le kua le afianga le kaufia ma le kamaroli fa pelo I kumaro. O le la ko lava le a faku ai kausi o le fa fai le inga le ola fa le anga ma le ola fa pa inga. Ai wa fe mai sa ma ko kala le fai o fiero ka ko va go foi. Ma le va kui. A wa le fi mai. O le kai o le va go fa fai o le fa ko le ku sa bo ka. Al pa ia ma waluga I sui fa oli. Awal ka ko mafkanga le gai ka eu. Ai no le manga ko fa pea ia ka ko kumaro. Feo ka ko yai le fa kaga. O paia basaro ka eu o mga pai fungu le ko yo ye se kala le mutu nga. Ka wa ia sai boboli o se ka ko wa fakali. E fai ma vaso po fega u ku vai ai. Le kai mal vai nga fa fai. Vakule ma papa au pia mawalunga. O le au fainga luenga ko kofi le kua. Le ala le kukura waku. Ei sai se ka ko kumalo. Eu ngoi e fefe ma fai keke le ngono le musu. Le anga le fenga I vingi makapanga la o ko lupe falele. Kela lelo toso aku ke fefe mo makau nga. Ole ai ni ku ya ku kama nga moi malai. E busu. Pa kairo parwalo. Pa kairo pa ku mai ka wango. Perma ku kara. Dele Maria le kia, pa wi la lau. Le musu la ka po ile mo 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 wi le lau. Kai. Dele Maria la. Ele ko ingi la o mo foi la o na ya. Ya, nei. Ei mo ku ya. Por cá ko va mo foi ali ka pe le se fu. Ele ku lo mo fe fu. A ku ko ya o mo ku e bu kinting. O feo ko ele mo fa ko. Não, sim, não. Cara, assim ko mo ni ka ko va bore. Dia mo ko foi mai le. Nga fa lo ale e fa fo ka ko. A fia ni ya ma ko fa pe ka kwai ku frau. Busu. Saku kaf ngare fio ku le fio ngor kama kulun ka ngwen. Pa yo la fai ngal wenga. Ka tu le ka pu ya la ba pu ane de la unga. Ma ka kwai. Kai. O me ka pa ya bo le fio ngor kama kulun ka ngwen ya. Nga ko le o so o ka yau. Ya si valoa ma le fa ka pa ia. Pa ia ma walunga ka ko ku malo e fa pele, pale lu ngei. Walu suanga le bakele. Yo la ve ia le fakawa.
E fai ma leo ka mo mori ai se ava kaiti se ava le kua se ava le fonkia. E whaare au ka inga ka ko mafukanga ngai kai au. Sare aura. O lele anga e whaare le fulu le kai au sola. O leo wa kali fai kau skalenga ya ku whae kusai malau wanganga whikalai. O le ale ko yo yai se leo le musuranga. Au paia si mo ma vai yo kua lalo gapo fua la ka yai sale ko ipoe. O le lima makua fale polo e fa ko finga le kupu. Ale nga ya sale ka yao. O lele wa fa ka lolo yai paia. E amaka ba yai fale koi fale giu sai paia lalo bilo. O paia wa ke kele gare ku malo. E suo ye lua ka lo sang por tele. Fa perka fia mole usori. Alma malu le ngofo i kua inga ya talu paka. Ai fa pere ngu pa io ke we lilo makulu lauku. Ora pa ia le awa. Le fio ainga mal mapu mal makai ku vasa kausi ba kele. Awa maku ya file kalanga. Le ko fa ma ainga masale lesi mal lauki ngalau leu. Ale wai fua isi mo mo ba yo. Akanya ke foi sa ka papa le fanga kai mal fanga yuka fa ko mal ngapa. Mai ku wala e lua. E fa pesa ko mai fikim sa sil vale o kamanga mua i malaya o le ol makua a boka ngapa. E kanga ke foi paia ya se yuli malua fale alo. E kanga la wafo ma vai lo koko fulu mai fo mo ka wai fainga. E kausi ba kele. E le ama mua le kuya ko le la fawa mal pul fagoki. Kele a mai kiki a mai. Waso i o le bau. O paia ia o le wa fa karolo ke isi mo ma vai o ko la wa fua. O lele mololo yai pai o ka fia le maria ko ka papa a ka ingangere la ko kama o le ka o kolima ngal malmanga o le wa fa tsaga tsaga ula o lele wa kala mai a mafia mai mai pai ma wa lungo le vai ka fa fai o le fa ku le ku sa mo kasi o le ngale wa su mai la uli le maria ko ya ka ngale su mai fai le su ya pari kele. Ale paia mawalunga o le vaenga fau fai a wale foi moi o loma ngai o le paia la ainga makama ainga kupu ainga gapo ainga papa a ainga ka fai fa o ka ko le boku sai ko malanga ko fa poira yo kulanga ngara so ya ko se mako kala ka ko filo inga le so la ya le manga ko fa pa wa uma mamori le fa kai le ko ka le ku o ngai o ko au nga ele ko ka banga inga so mako le po so mako kala e mamangu le aso mo le fa moi o le lomba le sifa nga ko kianga ku yai ka wale o so mako kala muri o siaba kai ke siaba le ku ala uli al maria ko o le ku ngai ke wa ka fai siafi wa ka wa se ko ya ke oi o po fago fia wa pupu lo ke wa masa sai acha kele upu makala ele ko fia sa mo uma kofi e pule ala inga sa maria ko ila ko kofinga ele ya inga sa ku puana ga lua inga sa mo na sa ku puana sa maria ko uma sa mo ara kele isi ba fo wa ku puana ngulu sa mo mo fai lauri ya ko lo roko o kele fai ya ku le bala wingo saulo ga bala wingai la ko le bala winga ga le sky au ke mangaku le bala winga le kamale Josefa la kupu mai se mei kiki ngai yai bala winga le kuanga fega yai nga ola Israel mo nga inga fapenga le so le famo moi ya ola sa moi o ko au ya malu la lokao sa mo fai o ko au ole mako kana ya pa mangia le kualo ko fa moi ele ole mangaku fa pe ora ke aku saba kai kila saba le awaka pa ole kumalo fa per ka fia le maria ko papa mo le la ko fa kanto falo la ore ma ke fa kasi barka ma pula le makanga luenga fa pela fa la ko fila ko a mi ole avale pula fionga ya pakele ole avale vale awal ko yo la ko fa nga luenga ko ya mga kulera ka fere ora ke kulera fare au kainga ka ko ma panga ga ka
ia manguia kele ako enga makai ngore yaku Kai sale kong. Kai parolo. Kai. ko fa pe mo iso e ko fa pe mo de ulo de ko so va pe de yo ye ava afai ai malele la ka fangoa mama si ulungalu le ngasuor ka mai kai ngai si ufangua le ala kaua sala awa lele wakali kea le se unga aka ase uwea mafau ka usala nga mamo ya kasinga wa koko fo yaka le mala malama afa la le ko fa kakala o nga kaoko le puenga le kaukulia o fa anga kama ai fai foi ka dia ile kai le fau ka ngalo le fau ma le ainga sava vau o nga fa kulia le ai o fei ya le langa ma le ululu au wa le ngu malonga kapungu o le sangu malonga ila muku o ke se foi ya lilia wa o le se fa kala se ula pe o se sa ve si uleo ai wa o se lilia e pe o se al kama ul fango se ai se a ngai me ange ua keva le ngua i moa ele manu o ka fale se fai mai o ka fale lau le ko fa e pou le uka nga fa pele o se fa makalanga ai o ke le kai ala ku kanga ngai fale so wa ai o ke le kai a foi le kai e pe o kala e fai nga kai fale e mua lava o nga o fa poi ma fa kulou le kupua e mua foi o nga wala uka e pe yo le upu e fai le maoka ka mai kai o nga fangua ma fa pele o se fa makalanga le akinganga kulou nga ia le mawalunga kulou nga ia le mamalu kulou nga ia le maupu e pue o le kupua ma le lao ai ma le maoka kulou nga ia le kukanga o vasa o li fai ngava aku le o kala lea lele afifio mai le paia o le au fainga luenga kokofi o le akua o kama fasa usau o le langi o suli mafeoi o le akua la ko ke fai wa lesi le langi makuku makalo wangi manguia ele ngaka o ngu o ainga o le kalesia ya sa moa mo nga upfai kulonga foi le paia o le kumalo ango ama awa o upulava mai lava I falengiu o fale koyo malaya o vavau fasa kele se ia paia kalai vai o paia ia mama malu o lo kumalo ai kuala lua mala momua le kuya kua lele ua mau pue mama walunga ia maso wa ai si umo mavaioa ai sea le anga o lea ua koko ia kia o kau kianga e pe kala ile kama o kiki ia kalanga fa pele o sa mako kala o lele foi ua mamalu le kalanga o lele e aku le afionga i le kai fongo o le kama fa sau a wa inga e lua mal farekolu a o ko mo ni mau le ngai aso se mongi lava o le moku nga ko inga mai le afi a le lupe nga fa ia mai le fui o lele foi e aku le afionga i le fofonga le fono le afionga i le papali kele yo pa ia wa le afio o le ainga sa mari ko au soli ai kai ngange mango mo duasi ufangua o le foi e aku le afionga le sui fofonga fekalai sui kai ma sui kai fongo ia e ale maualunga ma le mapuapu le vaenga fa ut fai sui fa oli e limas ful markas ia wasi o la ko wa fa nga mea le kungu ko e lua va yaso nga kingo le o mamalu mamapuapu e maualunga ia o le wali poi i le kupua ma le lao ai ar kaya ula mar kaya o mangingo lele wa maea o ngasungi kia o kaukianga ia malau vai mangula mo mori foi la palapa malo ia makapale aku longa ngalelei se ole upu mongi lava ole upu le ola mo mori mai ai le ola ye o lo manga mia le ola ua ingu malu foi e pe yo kala ile kamai kai o makamaka ile kai ua kaingu i vai malu mai maunga fa fe kai kele la usunga fa fe ngai wa upu falai au ma upu ko makau
whaakau mawhalia whaaleanganga ai le kako mawhakanga pe o ngai ai nge yaso ae wa sa ua au whakau rufau ua ko ia foi au le ulia e ala i le ava o le luma ava si ma le ngai o malo ava e kele o ngakala o le ava foi e whailo ngafa au kou sila i lunga upenga ka whailangi ngakala mai lava le ngafa le ava le mako malanga i sala whai pule ongo le lava uo o mai kumuangei whapele o sa mako kala o le au le koe kala kala ke ua whai aku sa ukala ele kukusa ma le whaukanga inga a o ava ia ele aise ava e sili aku ngai lo le ava nga ku i le vao le langi ma le lalo langi nga kafe mai ele sua lea o le ola whakau mawhalia o e maa lea ua mafuai o ngā ao sa moa ia o ngā whapea leo se whamakalanga lau sunga i kai fongo sila lea sila ngā kongu awa le pa ia o le numa avasi i lea malea ngai o malo whapea foi lau fionga le fongo ia whapea foi ia sui fonga whakalai sui kai ia markako vaenga whai o pa ia leo sa moa leo ua poko moli fuki afu ringa ia so si mo mvai oa ia ua mawalunga i ringa kai au se o kaukala whailo le numa avasi lea ia e ale ma au whaloalo ngā whiwhio mai el pa ia o le kumalo ia leo wa kiki kongoa ai le whio anga o kauwhia maria ko kaupapa usori ka ua mai ngau iao ia o se whaukaukanga ia ke o sa leu kongi o e lava o limakua o whaleu polu e whao ko whinga o sa boa ia ongo se fulu ia lakas ongo se fulu lupesinga lima se fulu ava kungase wa mango whala a au le malai wa kele wa whau wa ngoa i wale mfai kaulia ia ma ole a fai ele pule le kinganga ia wa le pule wa lava makoe fa masau sau sau mang sau session malanga pe ia bafta ia e mamalua mea le lalo langi o nga ukou o suli mafeo yo le langi ia le o ukou ku makalo linge yaso pa sopo se makaua wa manguia o kako mafkanga ava le ipo wa sunga ya pateli ya e au ang faso poria le fenga duenga kalma singei falo al maurunga le kumalo ya kenga ava nga le ipo wa le sisunga va pengainga kele ava ya nya kasi lea mo la fenga duenga ya kasi lea ava le ipo wa le pa yo le fenga duenga hiki ya uma aua ke ya kasi nga ava le ipo ya le si ava le ipo wa le si sunga fenga duenga ye ruma kaki fala papel ya ke la ava le ipo wa le sunga papenga ya ava le ipo wa le papenga ava le ipo wa le si sunga papenga oi ya le si dia ya kasi dia ya ole faso longa lava le sa malanga mai marka ko vanga fa fai ya ke lava le ipo wa pa yo le kumalor ka poinga ya ke lava le ipo wa le fionga ka kai fongo vanga fa fai yung lauli al mariko ya ya la vale ole ipo wa le fiong al fong kalai ya ya la vale ole ipo wa le sunga sui kai kai a vale ole ipo wa le fiong ale sui fong kalai ya ava le ipo wa sunga sui kai fongo
ava le ipo wale a fionga le masio for ke wolo ar ka ko vai fa fai ya e fionga ya ko maka ya ava le ipo wale fionga sui fa dio ka ko kumalo ya fa pe foi kala nga ya leu ya ya ava nga le ipo wale ko fa dio ya fa go kwanga sa le kong yo ava lo koe ya le amangoe fai ma va oso ka ko fai nga malanga kala masingei la ko fa lo mawalunga ngai ka yao fa kai ma wava fa kai ava molia malo sa le kong o le fa lo mawalunga ya le ava fa kali le o fa malo fa kai fa lo le o mai ka wa ku o le wa ao ia le fionga ia pakele o le ngaka i leo pa ia lau whainga luenga kofi a le kua. Le mawalunga o le kako i kumalo ma lau whau kaukanga sa le ukong. Ia i kari kongunga le are koe o ia i se leo sa le aula. Leo wa mae anga whekalai aval wha sa le leanga. Le ko whail makua ia le ki nganga. Ia o kakonga mori e leanga whafkai kele le kai au ngei. O whapelea ia mga o se mea lofa whakauwa. Ka pera inga le sunga le kai kai mara inga ngei. Awale maulia e afe kala le foi wa saungia le sunga ya kong sala pa li tele le ota o le sui fai la kusel va nga fa fai al fast le lima se la we fa popo ko ya awale awale ya Kofia o seu do bagaga. awaya E o kula ile ava mal falo alo. Langa ile polo mole mole ingal falo alo maulu ale. Ba ko ke fa malu wa. Ba ka ko re bak bakia le ang ko masangi yo ka ko aku. Ala ka ko ava ba ngalo ke nga pa ule. Yo nga ya pake. Ole le yo nga o ko sila pia. Ole fo inga ya so sol. Ahora ma ko kala ame ko se ma fa nga ko ore ku pule pule kele le ore langi langa sila fanga ko fa ku wa ku me ko se ma fa nga o inga o ko sila ma makau le ku blo fina ngal ai ka ka ile o ku ta mo ya ma ngier fa me bor ga ya kai sa komi a fai fa maria inga le kumalo mal fa ukanga ya ka ko avere yu ko pe nga fikai ka ngai ai mga kumawalunga la le ko fasilia se leo mga kufoi ya fai alofa kufoi wa saul bevelo le la ai kan kongunga la ku ngaku le bangole malanga fa alo ile sungar kai kai lauli al marikoa awasa nga saungwanga ngai foi kai au e kusa i merkako nga vakau ya mai se foi al mawalunga o kako fesile fa inga ngai kai au malanga fa alo sawi sosome koso kuralo poru ma sa fai fa tula ilava male hava tele male fa alo e solituina le paia male mamalu maulunga o le tatu taiao male aso o lea ua maea ona fetalai fale polu o tofinga o le latou lea matawhai o i tausi. Awa fale o polu e fia o Samoa. Pe atau nuu le atu nuu ma Samoa i fesila whainga i tae au whapenei. O lea whaua maea o na whaalele lupe o le tala lelei o le whaoltanga. Ka tātou tāpai tu li le tale atu alofa a mailo fi le mu le nei aso. Se o mātou laulua, fesile whai ai ma le tātou i tu malo. Manatu lea o le au le to e sueia fue sina o tua au i ta oto. O le tai au ma le aso. A e ta wia ina u oto le lauava mumua na mo o iai pule le ite. O le alofa ma le anga le lei o le tua. O mawali nei lau lau ta ua tātou te whelo iai le tu malo pele. Ano a maalua.
O sa mawhainga whaalelangi o leo wa taoto. Wa lele wa maea o na tātou ave mea I matautu e sā. O le ai e ngata ai lo tātou manaonga wale tua malona finangalo I le ola e whaavau. Tātou di ia pia leo ia e o le mana malona malosi malava. Lea whaua maea o na whesila wha I ainga e fia o Samoa. Ainga o topu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ainga te whai wha. Taina ne ainga nei le ite ale malama. Tātou mawai au mai o malo. Peuru whai foi ma whesta ai le fwe awha. A wā sā ma whai ngai malu ai Samoa. Ma ona whaafalu polunga. Whaaftai tele lau sunga le te tai o sauninga. Whaaftai tele mo le whiau mo le mana vaola. Mo le ainga o le whātua tua I le atua sa mo o tasi. O le whale na mana o nao iai te mai tai o meto tangi vale. Se fia whais o na whale. O le whale I alau I ula e pōpō I toa e pe o le whale na I amoa. Ai ale tae au le nei. Le ua e sa unoa o le whale na whai ke riso. E mai e laulo na toto ai pau ino na fatu. E la whai mauso o le mato malanga. Fatu tua I le tua sa ma watasi. I wha mua le tua. Whaaftai tele. Whaaftai tele lau wha malusi au. Mai ta watu wa lewa na e momo I le asore nei. Nongo I tino matangi le lei. Whai foi o lau sauna mai. Ai mato whaaftai atu foi. I lau fionga te te o sauninga ia male pa ia male mamalu lea I uto whai walo filima. Ia ngata atu whaatasi le la mepa. Ma tu le metu ia ina Yesu solu. Ina ia file Musa moa. O lo to tai au le na. O lo to pale le na ai sea. Mai le tau salo papa ia na fanua. Ma le toa. Wa uma o mai o malo. E sa fa tari langi sa lo malo. Valo angale na le wata oto. Le tafa vai le na. Malele ai tupo Samoa. O mamalu sa mfai ngam pa ia o malatou le lele. Ai au ia te otou falpenga. Nei tai au lautou pule le al fafengenga taulangi. E fau lau fa longo le melea patele. Sa fa pea le ini lionga I sorsoro. Sa fa pea na o afaluko e tele sorsoro. Aleso. Watupu ma la uolola ma matua la afaluko. Ma velo ma lionga. Aftai mo fa manatu. Aftai ulo mo moli mai le upu fa la e au te le lava. Ole alea. O ene ngalo le tua. Au alo le mule lima tapa I le ofi. Au alf toa tatalo I le tua I no vai ko la kalaka mele oki. Au ala koa e ola e fefe oki. Au fai ngalo ngai mamana o lautou ngalo. Le tu malo pele ano ama numele lua. Talo fai wa tātou tue whei loa I rene asu. E leo se urua I taimine nei wa mātou soli aisi o mo'o mbai loa. Aise a. O le whaanau nau ta inga I le sairi ngā mālo. El whātua tua I le atua sa ma o tasi in tātou whei loa I e lua whei lusu tasi. Pele I tau tātou whamoe moe. Ana si o to wao. Pele Emmanuel ta mo fai to matalea.
ana iai suli o tui mavave e avea i o tau masuli o le ainga o le whatuatua i le atua sa mo utasi. A tala ra ngafa e taulo ngafa i suri whaavae masuli moni o le fast. Ai sea le anga o le sairinga malona no o maya i nei le tatu i tu malo. E ui e le i tasi lau tau whirwhiringa. E mātou te le i tau mua alo. Ano a maa no mele lua. Sa mātou mana tua o tau. I le whaasoa al whaatua tua i le tua sa mo tasi. Ai sea. Ona o tatou whenga na o umana osi. O a mea na tutupu wana nafi. Ea o a o ai le tai au fau le nei. O le tai au le nei. Tātou te mati mati ai le lumana i o alom whanau o le tātou tu malo. Le o tō whaafonga le whiau folfola. Tā sile nei au ngā ma whaavai papa o le matou o mai ma le savalinga. Ia manuia sa moa atoa. O uma mai sa vai. E le ai sei tu malo mātou te le iurufale i ona maota mo na lawa mo na malai fono. Le o whaasolo tu mua. E wha se furu ma le ono i nei. Wha se furu ma le fitu le vai maunga e uma i nei mātou atu iei. I tu malo ua sava lia le aingo le whaatuatua i le atua sa mautasi. Ai se ano a maalua o no tātou la inga. O mafoina mātou whee loa i manisi o i tu malo sa le la lango mai le amatanga. O umana tau tino le solo le ta maloa. O fia tala lo lato ngafa i le fast. Kai au la le nei. O le tae o le filo inga ma le tātou te risa pai o le alofa o le atua i upu whai o malo. Ai whaaftai tātou i tu malo, whaaftai lo tau tau tua malo. A tai lo tau tau tua nuu mai tu malo, ai sea te le lau tau ngā luenga na whai. E ui i le na o le tolu tau sanga pe whātau sanga no fo inga. Ai sa iai lo tau sao sa la lango atu lava le whainga malo. E ala le whaatinonga o le tātou poloketi. I le tūlanga o le moni, o le whaamaoni o le lofa ina i manuia le tātou i tū malo. E le whaangaloa fia i sio na vao, le angaisea o le sairinga malo a tātou matua. Le sairinga malo o tau tua ama matua, ale an tātou o neisi sirifua. O ina mafu, o ina sirifua lea. Fato asisi na nei po ana nafi. Awana ingano. E nasa saina le ngasu le taiao i loto tu malo. Ele ngalo afi ai sio na vao se taimi. Na su mai la ia fo fonga le aso nei matola ulau ina tu o tu ama matua. O e nasa ina le fainga ta ma le vao fili o fai o malo. Wal taiao le nei. O le la tu e fatu le fanga. E wa fio atu tomata, fio atu lei. Ai le whangalo a fia isio na vau. A aftai fo i o lea wa tau te wheloa i atu whaltua i a wuma. Talo whai. I le ngalo le tautua, honorable leota le ulua i li, tua wale. Aftai nei mawalo malosi. E whaingo fie fo i ona whaiva. A lale mena tauai. Tauari miusina. Hei taire mo ta whono sa moe lon tairi. I ia le atua. Ano a maalua. O whaiva alofi lima na wa umana tusi le mapapa. E o mai a ngā tupulanga whai mai le rumanai. O lai ai nā lo swafa. Sa avea oe ma fofonga whetalai.
o le mau tawhano le atulu. Ngā luenga nāna whawau whapō. Le tō whāle nāna sa ili. Tō whāle nā. Na le mamoe tātia e le ala. Tātia e le vasa. Whaau no ua. Ma mali wai. Tana tai au nei. Taun tato mantua. Pape ifo ilo loto vi ia le tua. Lasa tato mau. Pena tau nu umal temi nei tate leo tuto tasi o lai pule a tato e isi atunu. Nasa umai tau temi nei. Nā le fōlinga yei sa mo leo whailona malo. Nai nā le tali le tato i tu malo. Mau pea lo loto ma lo fatu o le whaavaele nā. Whaavaele nā o le era e alainga mafua. O na mātou sāwa vali ia sa mo le temi nei. Ta mato ia no ama atasi na nafi. Mai le mau e tai o sauninga. Whea tau te o iai. O lea tau mea le whai. Ano ama lua na mato o mai e mamoli mai wha manu yanga mo tātou tumano. O le aunga nao tai au ma le asol nei. Wa lua tua leo. Pas fo fitu tu malo tu tau tala launga ave le feau le tunu e pele le loto amalulu atu fada ola sa mai tau lungo penga tfailanki si la fia le tua le loto ma walalo o saili ai mano manu le mota wa nei tato mota. Wa upu le tātou te lio ia o sa mō la nganga nuu le whaaloalo. Ma le mapo i le ngangana ina ia malu sa mō aisea. O le tātou vālea. Halo mai alo atu alo ana alo ifo. Fe alo ai sa mō le whaaloalo. Ngata i lana ana watau. Wane. E se ale le miria wha au o upu. E se le mawhau fau le tunu. Na e moli mau oto. Na ana leo na mātou sa bali. Ia toi whaafoi, le vai, ina mea na tawhe mai ei. Sa moa le maota e turu i tau e soo na tai ao. E malu whau tautanga, ala le upo le pesa i tātou nu. E whala i le tō wha. Ina ia malu lo tātou i tu mano. Si umo o neima vai loa. Alan me lewa i el temine talo fae o le tatalo ia fo ai mai tato loto tutu fa tasi uma toi fa fo isa mol me sa tato iai le vata puia ma le vano nofo ma le va fe lolo tato fa tutu na awoni toi ngana leanga se si fa fe nginga taulangi le wa vese le tax le mea matanga na fai o le taulanga e ave mo le tua o le taulanga e moni maola e fa va o le meta le tua ave lo wola ia nga le li ia feau ave aso toe tau tua i nga luenga le li alan me ufai fao le mama wa follow o se fai nga malo le na ano ama lua tau toe mana toe mai se fai ngā malo le nā le lafo le upu iau tau walo mwhanau la e tau tua ai tau malele mai whafo i upu le mi ngao ma upu le mawhawhau. Se fai ngā malo nā le lafo e whai ngota ngata i manu ma me ese ese. Le i tu malo pele o le mala malama le nā le mana e wha sulu atu le pongi sā le usau. Hei sea wa uma ona velo le ua ya somua le mala malama o tato matua matangi ufenga i maleata fale o mautuangiangi malae ola mana fonga ola le na tae au le na le mala malama le tua fa vai Samoa malu ila na tu mala na nganu mala na fatare renga atu te maua iau mai o malo
O le fatu le nao le ana vatau, le nao tu fatu. Ia tu mau, e whaavae i le atua Samoa. O lau tu ma lau wanga whakerisiano, aisa, le isa si mea. This is God's timing. Taimina nei, nā laina mafua na wha ingoa vanga wha wha nei. Wha tua i le atua Samoa o atasi. Get to exist timing. Nei loa le lei le wha ingotā o Savalinga. Passport tau sanga o whiola tangata i pulenga ia. Wa maua o lato mawhau whau o le mea sa o lea. Te minei o noa maalua. To e tatu le leile tō. Wha maulo wa. Na e to e silsila lo la ia. Po sa o le mele tātou teo iei. Tasi ale aunga. Ia to e wha fo isa mo le men tātou iei. La leo ngao tupe matamau a inga mati nai. E wha penei fe vavaya i o le tunu. Ial mena leo vai nei. E kua ai o mama ia le anga ia la auli le malia koa. O la lau me ufai. Sa au pala mia mo mo le malo. Sa iei se teimi no taita ia i Samoa. Pus fu tau sanga o le spal mia. Umatu 5 tau sanga o le spal mia. Ala me la tau ele pua mala fo mai eta. O la lau sala ufai. O lea au te tūlai e wha mau popo pea le ainga o umana tusi 5 i Samoa. Le ainga le sau whai atu. O ma poin wha manuia i eile atunu. O lo mātou tere tununga, o le mālo le nei. O le mālo wha awau. Ni rei umano fo inga na uto fili ai. Ni rei umano fo inga na wha manuia i Samoa. Alan me utupu, ma mātou mau ese le ala. Ui o lea. A whai o le taimine nei, e tū la i ai seisi au ngā tupulanga e tau ave le atunu, tātou te talo i le atua. A whai o le taimine nei e tō whai tupulanga wa uma, o na o i tai ingo le atunu. A mai la se avano. A mai se avano, o pia whapeo lea. Tu wai fuaina. Pia whai o lea. O le fuata malona lo. O le tai malona tau tai malona ta anga. Upuna le atunu. Awane i manatu se tangata e tu wha maunga. Awa foine manatu se tangata ua siri lava ia iso se tangata. Le ua mātou sauni, le ua mātou toe o mai. Tātou i tu malo, na tātou whelo ai mamua o le taitai whono ma le sui taita. O lea ua mātou o mai. O tiri tā nganga le vanga wha o whai. O au o lea au taita ia le tātou vanga wha o whai. O lona winga o tātou i tu malo. O au upo ai ana whai. I le amatanga ino wa usavali ese. O te leta pena ina se me wha le tonu mo le tonu. Tu lou Samoa e lo se fa sau sili o se fa mawalunga e fia fai me sili mo e Samoa. Na ina le tō wha me le whau tau tanga e malua i upo matala o la le tali na mai e le tunu. Tu la i whatua tua i le tua Samoa tasi e tau avel mano. Ai a whai ua mato mau ese le ala. Mai le upo le pese le whakasa e le tutu pufua me whapena. Nana na ave uma mātou le vai. E mātou te rei loa iei le awinu whao lasa iei. Le uto o mai. Tātou ainga le nei anoa maa. Leo mātou toi o mai. Lua se furu le nto toi le wa. Le atou sisi le mai. Le afionga le fofonga feta lai le sunga le paritele. Fofonga feta lai le mota. O le no foa sa o fo iei lau tau whale le ngā furu. Na na tu sui fonga feta lai. Ma mātou e lua se furu na mau le taula. Nā te lei wha mamuru. Aia, o feo sofi isi swa fo mele wa. Feo sofi e rato speedboat.
Te sofi mtama ainga mtamali anga mamamalu. Oh, good luck. Fast way for. Alal me le yele ainga fatu tua olo o mau pe le to vai le tua. Matau ave le ngoa fatu tua ile tua sa mo utasi. Tapo e mai atunu wa umo le lalolangi ulo yeise o sa mo i tafai fia. Tafai fia o le lalolangi. New Zealand, Australia, Amerika, Tutuila, wherever. Laino nofo ai tama whanau ma ainga Paulo Mangafa. O sa moa na lena matou nau ia to e tasi le atunu. Ele esel sa moa i nofo i nei whaatalitali atu ma aio tātou ele. Esel tangata lai tautua ai tau malele, ai tau mamao. Il tautua ino si o tātou atunu. O le aso la le nei mal whamoe moe. Le o tātou poto mo mai nei. O te talitonu, ele o toi eise si o ese. O tau o lo o tau mai uma o tau o suli ma feoi. O le tātou mata fale po le tātou tupa pae le nei. O no a maa no me le lua. Tau o mai, po le ase tala la fai atu. Ia ma tātou tala no. A yeise si o yeise fesiri fai ngata po na fai ngata masar salo. Na sol nei fai ei. Na ngā manino ale mata o le vai to o fo i leo le tai. Lo tau fina ngalo. Aisea, na ngala sa uarka o fasi. Ire o map se kone uma e uma tu foi la unga nei ia fai mai foi la ko TikTok. Se famila audio fair. Never mind. Whatever. Alta ya ni. Ia le voto si le mai. Tato tu malo no to wa fiot. Ele fai ele ala tato upu. No tau a fio atu i le pēr ma vai tangutu o le mea o lo matou nofo. I le afe ma toi fau le waa. Tau a fio atu. Mori alo i atu to matalea. No tau toi a fio atu foi. Ma moli atu lei ulea. E le fai ngo fie na matou waai ma le mai tau. Aisea, mātou tere e fusi lesi. Toso lesi, ai whai me whaapito e lesi. E mai mā ue pēna whaapeluani no fōr tātou i tūmalo. Taual tai ao nei o tūti tilo wa aise sirfua. E taia i o mata i le atu maunga whape ifo, whaasanga e o mata i maunga. E o mai elo so soani. O lo so ani po la le upu la fai atu le tato tu mano. Aisea, o lauto firfiringa tato te manu malo. O lauto firfiringa tato te to ilalo ai fo. I le fai ngofi. Ana ina le to fa tupu mal to fa tamari. Tato te mawele manu malo. Ai afai wa afa e tasi lo tau fina ngalo e tala fea ngai lava lea. O le mawhau whaunga nana tasi e le fina ngalo le vanga whai. O mai ato mata malei ue mai e ofa tasi. Male tali tonunga fili e le tua sesi o laua. Male tatou tali tonunga o le tatou manu malo lea. Anoa maalua. Ato to e tali tua afo i le sino fo inga le la sau nei. E le maua oma manuia mo le tato i tu mano. Ai la lafo atu. I lau tau fafa tupu ma tau fafa tamali. Ai sea. O sawa alfa ka unga kupe le waru kaimimi. Ma ai le tato tofi ia vea. O le tua lalo le tatou tu mano. O le foi whafonga mai to mata malei. Ia manu. Whea fani le tatou tu mano.
O vai lungo te penga te whailangi wa mata na ngana ese isi. Isi al tātou i tūmalo anga isi. Le tūmalo pele a yengi o tō walofa. I le whai unga ua whai le vaenga whau whai. E o whātasi tō mata malei tāpua. Tu ul whiriwhiri ngai le tūmalo ma le atua na te whiriwhiri tātou sui. Ai a whai o le tātou manuia lea, wa umar tātou tāpenanga. Lau whamalu si au nā lei tō mata, umar tātou tāpenanga. Tu ule lumo le whata whaitau langa le atua. Pule laua. Pule ia. Po ai o sesi o lua. Whiriwhiri e wale i tūmalo. Ai sea, o le nau whanau ta inga. O le tō e tausia le malai o tō whinga e lalo ngā fua. Murino o ma se pulata emo. Ngā whortu i atua. Ngā whau atua o le ainga. O mato mo ngā whalupe o nau matina. Le tūmalo pele i o tatou manatua. O Samoa o le atunu ua uma na tofi. O uma foi ona tu mata manga tu langa uma le ia sesi to suia se metasi. Uma na fa vai malo, uma na fai tu la fono, o ono sful mal tolu tau sanga, ta te le lopo la lisi me la fai mole se la tau sanga mo le atunu. Le u fai tiu malo, la tiu malo. A mai lau tō miliona e tina e. Na tupu mua se me whapea le tātou i tūmalo. Sauno iai le tamao le taitai o le sauninga. Whaasafua le manuia. Mai ie au se na sina se i o i se si siri na le tau o loa le tātou i tūmalo. Mai tātou whaftai le tua ono sa. E lea ia se me le lei e whaingofie. Iai lui tau. Iai whawhitauli. Ai o le tātou ono sai, ma toe soa le pule, ma toe mati whaatulanga, whaasau, whaamanino, na manuia leo le atina enga o le tātou i tūmalo. Tātou te leto e solomuli. O le tātou poloketi le nea na amata i tātou le miliona tā la uwha aingoa ina o le fono whaavai. I o tō mantua mai. Tāsia le upu whaongai, le upu le fono whaavai. O le fono na o ai o tātou mātu ai. Tusi le whaavai o le tunu. That was the only time na whaongai le upu lea o le fono whaavai le malo Samoa. No mai Samoa tusi le whaavai o Samoa le woman tusi. Le ngaka sui whaasoro a koa ngei. Lona lua le u whaatu le fono whaavai i te tonu o le tātou i tu malo. O le manatu ma le langona, o le amatanga leo le atinga e na o Samoa nei matai au e o alfa vavau pe a fai tusi lima pe Samoa il fa tutua ile tua Samoa tasi. Fai lona taitei fono, fai lana au fono, sa fai e fa fengainga, sa fai e tu le tole tu malo mai fai tonu, dal tu tel malo mai tu tupi. Te lona u te mai tafol to tolu miliona, wale umal tato 5 miliona uno mato besi. Ai on sa. O ani mea le lei o ame ni whaatino vi ia le lei. O afo ini mea na whaale ton. Tato on sa. O afo ini mea le i uma na whai ma mea le i maea. Iei tai ao nei. Pau alea, o le tānu sanga, va ai whaale lei tupe lango tupe le tunu. La sa tato vai. La se mea le lei wa sida tānu whaatura i tato bloketi. O maua se manuia se tangata. O ai le iopo, o ai le io, o ai o to mumu. Ono sai. Ai o le mato moe mitinga. A ingo le whaatu tue le tua sa motasi. E tauna sa whaai se si o to matamale iwa tai tai fono lea. Ona manuia lo leo le tatu i tu malo. Ta sanga na. Apa tasi fina ngalo vanga fai la to sir to miliona ile 2 miliona ta la e to sanga 2 miliona il to sanga 5 to sanga no foinga se fulu miliona ta to tu malo
ana malua. Se fulu miliona i le 5,000 no fo inga le la sau. Tuatu yo tu taftafa. Nga la e pisa mai o e fo le 5 fol la mo moa wale kupu. Ma vai te minna fuli tua inga. Tai au fo ma le uva fo le wo umana pale men fa le tong i le tauto sa fa i nei la inga ni stanga ta fa lata. Le tauto sa fa i nei sa tangata na tito lama le siu so tangata. Nangol mena le ma to ma pe nei e mana o fa pui au ai o ma avel parti ma ave o mai sui aya na tu ma wa lus rule ma fon vetelai tu maui nei Iana oila iana la to sulima. Survalu le sia wali foi le pisa kere mai. Oila le ia il fai numero tele. Oila ia il fai numero tele. Luas furu nei, suru lima lesi, suru valu lesi. O fela o fate mo kalasi sambo. Ai ua mato manatu. Sa ili lalo mano. Tasi ale meto e mau walfa sa onga o menei o le foi mai I nei. Foi mai tatu tu malo. Foi mai e batu le si fifiringa por al meta una fai. Na le upu na fai. Le sa ave matu teitai. Se ile a. Wamo musu e se ia. Ale meo le a foula u feo so fifo. Ono sai. Ato I tu malo lava lo to on sai. On fa moe sa ili la mio tonu nau ile lofa. Sa vali ile tua ma le loto maulalo. Le afu atoa na tato fa moe. Nei taiao hafia mai papa o mai pa io tato I tu malo e asitemi. E no to fa longo lola ia awawo manatu e mai al bloketi neutral no atuai. O le tato bloketi o le nation tuli. O le bloketi nei, it's a project of the century. Bloketi nei. Na matua o yo o onga le manuia o ainga o le tunu. Se fulu miliona I leisi 5,000. 5,000. No tono no folola ia o ai. E tupu ele men na o mele leila tu tupu tatu tu malo na yuto wa ao. Ele tu malfa tu ele tu samo tasi fasino ti auto me fai. So ala upule o to I me fa mua ya auto. Pa wal mea fa ia fa maoni. Ai stangata e na te faia se me fa le tonu pe sol tu la fono la eva no ni for tu la fono. Nanga le tauta alo se si mei o mea le tunu, mea o tau, mea tato uma. Che matou le tu alal. A al faa moe moe. Ina ia manuia sa moa nei matayao. Mali e pulele. Ewa matuma. Ala batu falmai ala maona. Ala batu le famel mul manava fa pelo tanata si lamane nuwe a mio fa le tonu le fa ala mala. Tali tato sua 5 minute ana batu lolo la venoa ile sa ver minister tupe el tato malo le fionga amripola ana rosa ale molio amaya ya na batu lolo la venoa le fionga chita telefono batu la venoa ya to mata maleu ia ona tato tauma vai lea le moso ia faftai vai watu samato tala ia ava ma me uma awete popole oro ia te aule ava siri ona FFI
Ha se uma la somo fa mo. Ya, alo ia tau vanga sua tata ma se pese fa mo tolo. Ya, a o alo pele. Tato i tu malo ile. Tau tinga le yaso ya. A leo le a o pespese atu. Alo le tau matanga o na wa. Leva po ile aso ai, mai se le tai au. Yet o te tūlai ma le nganga whaaloalo. Soli tuina le mamalo le paia o le tu malo. O na wa whaalia lia i funga wa ai pe yo upu i ti unga o le ngata i whale. O te manatu foi o lea o tātou tu vai mangalo i se eti. Wa tino le soifua ina watoi tua apolima. Wa mamoe fo i mata o matangi. Wa ta oto fo i pe au langa vale. Maula babale o sami. Ayo le ata wia ina opi pa matsoli soli basanga. Ilo oto malta we. Pa ia le ainga sa mek sa teko. Tapa au o ainga. Pale tua matau si pa ia o le tātou i tū malo. Ina ua au nofo i lalo an nei tai au. Ua au baba ai atu. E pe e mati e le mea o lo mātou no nofo atu ai. E pe o lea e tifa i lalo le mea o lo sau whawhai mai ai. Le pa ia o le ainga sa meki sa teko. Ma le pa ia o le tātou i tū malo. Whaftai la o tau whaia ea. I le fionga le taitai lea. Ma le ainga o le whātua tua i le atua sa mua o tasi. O ai le tangata o tau manatu mai ai. Tato i tū malo. Ano a maatasi. Ano a maalua. A malulu atu. Ua ta oto mai tia sa, ma moe mai malai, leo tunga taupa o tua a, sa o latou liva le foe, ma whaatili ma le ae, a wāo ngā tupulanga o le tū malo, o le a foe whai mai, le au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga. A lea ua tini pa o le uto, ma ua tili o, ai se a, sa yailo o tau sao. Le mati inga. O le tuto o tasi o le atunu. Ale sa yaile tama ya pule pule. Le ota le auma. Lua fale alo pesa. Tanga loa tuala sios. O tamana sa sale nga suol tai au. Lewa yai tai au le nei. Se au mai sa o tau patitele. Pa ia o tātou i tū malo, o le whatu o le tātou anamatau, o le ainga. O le ainga e whawai ainga potu. O ainga potu e whawai nuu mai ka le sia. O nuu mai ka le sia e whawai tū malo. O i tū malo e whawai le atu nuu, ma se whai ngā malo. Ai o le afu e ta ui ai, o le wha keu siano lea.
E pe o na malele ai le afionga le te mapula le mtanga luenga. Le afionga ia patele. Ma na ia fe au tau moli moli le nei aso. Loto tele ma ono sa. Fa sulu pe le la mepa o le alofa. Awane i tau i atu le leanga i le leanga. Ma lo tel tonunga fo. O le nā tura lea o le atua. E pe e tu whaafea ngai mea uma. Whai mai a eita atu. Ia e alofa. A wha mawalunga. Ia e wha mawalalo. O nā tura le nā o le atua e whainga tā o na tātou talia ina o tātou o tangata. Hui lea, ia o le whaatua tua i le atua sā mau o tas. O le malo si anga tele le nā le au ainga le nei. O toi ono a ia tātou tu malo, mai al sabalinga. Al tātou ainga lea o le whaatua tua, i le atua sa mo o tas. A tau sisila mai fo il whaatinonga le vaeng whaafai. E o whaatasi lava le anganu o mal whaakeusiano. Ma o whatuia o le anava le whaatuatua i le atua sa mo o tas. Aisea, wa whaatala le ina le anganu. Ai wa whaanganu uina le tala le lei. E ta oto le lei. Ma le suafa o whaasuafa ina ai le ainga le nei o le whaatuatua i le atua sa mo o tas. Ne i tele se whaamatalanga. Awa o tūla i atu e fola nisi o vaenga o le matau ana batau. Sa o tūla i mai o le minista o tupe. Ina o tūla i mai whainga mālolo o olo tas. Tā pena le matau paketi mua mua. Ia la ngona le pepe wae. So stulanga fo ma le bala awina ia e popole lava. Ai mali e ano a maalua. E ta pena atu le paketi el malo. Ai ta pena mai fo le paketi el atua. O le tamao a inga o le atua wosa osa. Sa popole le matau whainga malo ina wo o atu. Lai titi tamao a inga. O nai se ai, tupu pea le mana o le tangata. Tupu pea. Ele uma le mana o le tangata. A le alta li whaari ali le atua. Ano a maalua. Sa tali whaari ali le atua. O le tamao a inga. Sa o atu le whainga malo. O lo ota oto le tasi tesi ma le 5 piliona. O le taimile nei. Ua 3 piliona. Tasi tesi ma le 5 piliona. A olea ua o le 3 tesi ma le 5 piliona tā la. Le tamao ainga o le fua lea o le tamao ainga. Mai fea ia mea le tato i tu malo. O le paketi e le tua. E tā pena atu matou paketi e le whaalalangi nei. E tā pena mai fo i le paketi e le tua ia. O le mea e le o iai le vaai al tangata. O le mea e le o iai le malosi o tangata. Tupe whale o leo. Ua tasi tesi ma le 5 piliona. Ato ne o atu teimi le nei. Mo le lumana. Ia ua lua le 3 piliona. So se tupe whale o leo. O masina la batapu la e tauna ia i 3 masina. Ale teimi le nei le vai ngā tupe le tasi tesi ma 5 piliona. Ua mawhai ona soifua ai le tātou watu nuu. I le se 5 masina. Pe a whai e tū la i mai ni mala wha na tura. Tātou i tū māloa no a maalua. Tātou ai tāla. O atu tātou whai ngā māloa. Te le ale tū langa wha le tono lo iai le ai tāla. Sa matou whaia se paketi. E abe ai le wha mua mua. To tongi le ai tāla. Ai sea. E tā ua
i le malo tupulanga e whai mai. Aua nei lato wa moina whai unga sese na whai le fast food tau sanga taluai. O lea ua iai tato numera taimile nei. Pa u mai lava le tasi tesi ma le 2 piliona la e tala i le fitu se lau miliona tala. Ai tato i tu malo. O va venga le nā le tua. Ma le paketi le nā le tua. E mau whai. A wā ai sea, tele ia o rati na e na whai. Ai le ai nisi ai tā lafu fau. Sa whai e nei ati na. Mai whea ia mea. O le paketi a le tua. E se tā penanga tangata. E se fuafuanga li lilo a le tua. Ona o le tangata ua lafo le whaatua tuanga i le tua. Le fo e tā pena i le tua ta mau ainga. E o mai taimile nei. O loo whaatupla ia bel ta mau ainga. Le sa sauno atu le fionga te ita. I le tātou whama ite. Le miliona tāla. Wa tali ai fesili. Pa ia o tātou i tū malo. Se fesili lea. Ina ua soa lau pule. Ia le vaenga wha upu whai. E wha pe whea. Ona a waitanga ta uma. Se iati ia e lea tunu. O le tali lea pa ia o tātou i tū malo. Whai wha ite lea. O le tātou wati nae. O le miliona tāla. Leo si tia ma le miliona. I le 2 miliona tāla. So se another tau. E ia na anga tau waloa. Ma anga tau sili. E lima taita ina i le whaatino ina o ngā luenga le vaenga whaapawhai. Ia tu mau le talitonunga e whaavai le atua Samoa. Ma ia whaatu mawina le soifuanga whaakeusiano. Whaatu mawina tu ma nganu mamalu a Samoa. Wha mamaluina le pule a tangata anu o Samoa. Wha alo alongia le tamali i anga o tangata anu uma. Ma pui pui a lato wai a te tau. Ma wha manino tiu te whai tangata anu uma o Samoa. E iei vaenga tā ua wa ave iei wha mua mua le anam tau. Ia tafi e sea wala au whasai na uma o le aisa marijuana maisi. Le asau sisila noa maalua ia Samoa le teimile nei. O se Samoa ma se vaainga lea sa e masani na e vaaya yalo matupulanga. Ai maisi ai tutono ai. Hale ale tali ale fionga te mai te pale mia. Ele anoa. Ele anoa. Whaamalosia le tafi e seo sa wanga matanga mai te tono ainga uma o Samoa. Ile li poti ale ofisa sulpa inga le tausanga lua afe suvalu. O vai ngā tupe ua whaaluina mo le tafi e sea o sa wanga i tinam te maitai ai maise so sa wanga. O lo tatia i le iwa 10 miliona a ngā i se lau tolu 10 miliona tā la. O se vai ngā tupe tele. O le luu il pa ia o le tātou i tū malo. E whawhewhea o na tātou li liu wina se lau tolu 10 miliona le nā e whai eia o tō wati na. O le tafi e sea o sawanga i tinam te maitai i alo ma whanau manisi sawanga. O loo yo o tau a au, o loo yo mātou lima. O le ngā luenga whai whātas. Tātou te tau ave whātas. Awane i mate le tau longolongo le tala le. Awane i mate le tau longolongo pu le ngā le imwhai pule. Ai maise, pale tua matausi. Ai alanga mai al tai au tau le fiafi. E o ai loto ma fatu o tātou whanau. Va ai alo ma whanau i teimi o fiafi.
wala au o mai fai le lotu. Le anga o le tū le nā ma le anga wha keu siano so o Samoa. E malu I foloa le afiafi. Wa e fiu e kau wha alongo aku o i lunga le pese a lesi ainga, ma le pese a lesi tua o. O awa ainga le teimi nei. O ni wa ainga le nā o loo wha awa wina pea lo sisila I au tātou, pa ia o tātou I tū mālo. O loo ia te oe le tāli. Ia wha amalo sia le malo le atunu. Ma le au nanga le matanga luenga o leo leo. Ma matanga luenga o loo iai matafa ioi o le pui pui ngā malo le atunu. Ia wha amalo sia ma wha atu mawina le sootanga. Ma tangata anu uma o Samoa. O loo alala I atunu I wha. E le tau whailo le sao tāua ma le sailinga ma lo a alo ma whanau. O a o tau tama whanau. O loo au mau ma papa au mai atunu I wha. Sisi an wha amalama ma ba ai mai. Tina ta ma o yeilau tau langa le me. Wa yei se tupere tatou sau whanga o le maliu. Ai al sau wha. O le sao tāua le na e pine. Pitu se lau le valu se lau miliona le tau sanga. Tupe wha amomoli. O loo lafo mai e alo ma whanau. O le foi tau te sila I le suafa o le vaenga wha upu whai. O le wha atua I le atua Samoa o tasi. E le tasi pe ale ia Samoa o lo ta ape le lalangi. Ai sea, ta ua lo lato sao ta ua. O lo a lo lofa mai ai. Ma wha awa wai pea le sootanga baba la lata le nei. O matua I whanau I matua. Ai a nuu mai ka le sia. O le au se e atu I le navatau. O vaenga ia po le ano fale lea o le navatau o le whaatuatua I le atua Samoa o tas. O whaamanianga mai le to ala whanau. E o lava I le tuunga mau. O whaamanu ia ina ai. Ia tina. Tina maitanga. O whaamanu ia ina ai. E le te tōngia le vaenga le fō mai. Le au nanga le whale mai. Ma le talawai pe amana o mia. Au mai spati tātou tina. A whamanu ia ina le tina lea ma whai o na tu SSA ina ma le tangata fōu ma le pepe fōu. Ia o le a maua le lua se lau tā la ta mai titi. Pe a maea o na le stala I le pepa baptiso ma lana pepa whanau. Mai au na mawala na whaamanianga lea lua se lau tā la wha solo loa se lau tā la I le masina. Se ia o lava I le tautau sanga. O lona winga. E afe lua se lau tā la le tau sanga. Wha atele le tautau sanga. Tolu afe ono se lau. Wha popo iei ma le lua se lau tā la pe a mawala na pe whanau. Tolu afe valu se lau tā la. I le tolu tau sanga. Ano a maalua na maua mua nei whaamanianga I tātou wala ma whanau. I oe pele ai? Ia balota le fast. Ua matua le teine o sina u whaasolo atu ia o mawhateita. Ia ua tā pena le tātou vaeng whai ma le tātou ainga. E tutongi le malo whai a onga o a onga amata. Tā pena mea tau sami mo a onga amata. E whaatino le malo e ala I fono whaavai tau mawha te tau mai a onga amata. Ia matutongi whai a onga. E a onga fua foi I a tātou walo mwhanau. Ua se e atu le tama lea I le a onga tūlanga lua makolis. Ia e a onga fua fo. Ia onga tūlanga lua makolis. O le a pātino po I mea tau sami. Mo a onga tūlanga lua makolis.
ele malo e ala I tātou fono whaavai. Ia o whamania ina le tama lea mau atu le universite. E le tau whailo foi o le sa whatu pe ina le tātou fono whaavai, le tātou ati na ene o le miliona ia pili a onga le universite. Se pesili atua le tātou I tū malo, sa tutongi pili o a onga a le alom whanau universite. Bo se tasi lea o whaingo whaavai le tātou tupe. Io e pele ai? Ia, pe whelan lanua I mai ioi. Ia, o leo si tia le tātou tasi miliona, 2 miliona. Ave le wha mua mua le me tau na ave ia le wha mua mua. O alom whanau. Ia, mali soifua malolo ina. Ua whamania ina le tama lea wa alwate whainga luenga. O le tongi mawalala o tāpena le tātou vaen whapufai. O lo o iau teimile nei tolu tā la fitu 5. O leo si tia le tolu tā la fitu 5 a ngā I le ono tā la. Ile tu la. O le ale ai fo ni la fonga. Tangata whai ngā luenga ia po le mele ta o le PAYE tax. O lo o ta atia le teimile nei sfuli mafe. Ia au leo si tia le lua sfulu afe tau sanga. E le te tōngia la fonga. O lona winga ua iai au tupe whaasili. E whaatino ai au fuafuanga I te mana o ai. Apa pe o whai pisinisi al tama lea. E te tono le tātou tu māloa noa māloa. Ia o le apa mai le la fonga pisinisi. Mai le lusu 5%. I le luas full 12% I tau sanga. O e o lo iai a fianga tu mau o soifua. O wha mau ngai tono le tātou li poti lea lua o lua wha. Ano a maalua. E 5.7. E o lo iai a fianga tu mau o soifua le tātou I tu malo. O le tā ua ia o le tau sila fia ia. E o lo iai a fianga tu mau o soifua. Ia o lo iai fo I tā penanga wafa manianga. Tangata iai a fianga tu mau o soifua. E le te tōngia le vainga le fō mai. Ma le au nanga le whale mai. Mai tala fua fo ia ni tala vai pe a mana o mia. Wa si mai fo I whamanianga se lau tala. Mamtua fo I o le sa mātou wō mai le lua olua tasi. Ile ia mana ia ana I ye o lo ia fianga tu mau le soifua. Ia o se mea fo le mau o le whamanianga se lau tala. O le teimile nei, ia o le wai ai tāpenanga tātou ainga, si tia mai se lau tāla, I le tolu se lau tāla le masina. Ia, ma whewa ai fua I waa le malo I te tono Samoa, le te tōngia le wainga le fō mai ma le talavai. Ia, ua matua le tama wa o atu le ono sfutau sanga, whaasolo ai na pulpula la ngoto le soifua. Ia, ele mawala stino I tupe. Pe a ausia la wonos futau sanga. Ai le to riel va ainga al forma. Le au nanga al falema. Ai tala fua fo I au tala vai pe a mana o mia. Tato pensione te mine nei. Ia o lea I oto lua se lau tala. Ia o lea o si itia il tol se lau tala al masina. Ia mo le ua ulia la na ono su 5 tau sanga. Ai talata I lua le vai aso. O e ua ausia le fitus full tau sanga. Se si lunga au e ua ausia le fitus full tau sanga. Au e te pia matua. Ia o le pe vai a kwele ia mangisi. Ia paptai. O le afa mania ina o e tama. I le 5 se lau tala. I le masina. Ai tala ta I lua vai aso. Longa winga e lua se lau 5 lua vai aso. Ia nei te I ua umi se whamatalanga. Ai o vaenga mua le nā o le tata wana batau. Au lea la tu watu I le
A fionga si te fono ia o le sa tula'i mai fo'i o le minista o sotainga ia o mātou ia sa mātou tautino. Mātou te ele whalataina mātou I to whinga ma te mau ainga. Le sa o mātou sa vali mai ai o le fionga le taitai le fionga le minista o whatoanga ia o au ia ai mai se fo'i le fionga ia leota ia le fionga ia Toilupe ia tu o patasi ia aao pati mo le tulai mai le fionga le ia Toilupe si te fono le vai whao whai soifua mai a manuia. Se tu mai se pati tele ai o tatu tu malo ano mai sifo ya mole ne ya so mat famo moe ya atonua ole tu la e sui tai le ne ya so le fionga ya leota fionga fascina ya no lona nu le nei mele wa mel fa lo ya ta ya o ti tala le ya so le ngang fa lo fa tele ya ila fionga leota ole no tu lai mele ava ele nei tai ao I lomo pa ia man mamalu o lewa sa sao nei sui sunga I whawhenga inga tau langi tau aso ina nei poleola e walu tate tu malo ai a pa ia ma mamalu o lei tu malo o ano ama ai sifo o le anu nui atu ia whatino tau sala mamalu ina nei I whai malape o le tau talanga le nei tai ao o mai e ona sau nola matu teita ile au le ngā luenga e tau soa e a ona maua le whaafonga e au le ngā luenga e fisosoani eisa ngā luenga tau alanga mo Samoa ngā luenga alofa oe o leo titilo na siu fonga no le tau alanga ina o le alofa mo Samoa se mai se pati ya le ngā luenga le whionga laule le mali toa ya awa Samoa mo manuia aftaile se auto mul le ni tai au ele o te mapatele la ufionga yo ele wa e to no il mato tulanga e tau na yai la ufionga te fono maltato wa inga fa mo le tua fast fa mo le tua te mai se pati yo le fe au lewa to fatu le nei taia ina ia fa mo le tua aisha o tato wa ia ta fasia se tato wa tunu nei vai tau mai ole ma fo anga tonu lea to tapa ele fengal teta tapa il tato wa ingol fatu tua ile tu sa mo tas le lofa tau muli o le tua tau ai no tato fatu tua aisa ato tua I mele vaia o le ale tali o palo traile le lua olu tas au mai le lua lima tas aisa o lo ia le masal salo wane i le tato vaia fa tua ile tua Samoa I tasi mai pati ya le se fe au matongo fiele nei tai au le tau tala atu le awone ngalo a fie se no vao awone ngalo a fie se no manatu le uma le tali fatu tu le to sa mo tasile tawalanga le na e ui le tul tatu tu malo en fasa fua le miliona ya tia e no mafia o le fe au tau moli le na ia to tasi sa mo pe on fe au nei tai au ia tasi le fe alfani ia tasi le alofa ia tasi ia tutusa tangata ai mai se ia tasi le atua te mai se pati oe matou te leto e tau whamanino na le vaenga o le u matou tadi matou te leto e whaia ia mea lisi vaenga e umarpalo tatato leto e whaira oe ao le alofa e whasafua tusa tangata aisa nau ia to e tasi sa moa ia male nei le au tau muli o le nitaia
Awana i tue ave se le tua mai ka Samoa. Ewe, mātou te le toe, tau toi maua nei a por person teni. Le suinga le wa ele tātou vi o le fua. Le ele tulanga Mesaia i fetu e lima, le whaelonga o Iesu na maliu mo Samoa. Le watu i aile, fetu e lima o le whaelonga o Samoa wa whaiao na tautaia, alo whae. No whionga te tai o le sauninga. E whafonga mai le whionga te te whonu. No te inga i tu whafo irvi o le tātou fua le tulanga na iai. Aisa, o Iesu o le whaelonga, whakeu siano ina le tātou atu. No, se mete pati pati. Le whewa sau no le whionga te tai sauninga. Ia, le ato Iesu, Divine Mercy, talo whae. Oi, o le mātou tali, tu whafo i meile atua ia Samoa, tai tai lo tātou wala, se mai se pati pati. Oi, maule nganga le nā pe ano tōm whai atu. Tā ua i o le whea au i tae i, o le mātou wholaunga. Oi, ma mawha tō tonga foi, whionga tai tai ma le, nei vai mwhau whai. Ia ona le whea au, fola, le au whai ngā ruenga le tua i lea, i tu malo, mai lea tu malo, mele le i titi la mātou vai. Whionga tai tai ma le tu malo, i lau tō ngā ruenga whai la ing salvi. Paftai, ne alofa i sio tātou atunu. E le tātou anawa tau pe ona tala le whionga ele. Ia murpola, whionga e sa vema miti tau tupe. E le au te lenga o le alofa. E le au te lenga o le alofa. Mua pe ona sa unua ele whionga ia murpola. O le alofa o le atua ia Samoa. Nā le tōlu atau sanga toi wha tūlanga i tātou wha tua. Le utala le manuia. Ta mau a inga alu ilunga. I le whaas futa usanga te aluai. Nā le wha alua ana o a tātou le economic growth, le rate, i le fitu tesima le iwa pasene. Wha alua, i le whaas futa usanga. So o le ta usanga e lua. Ta iwa tesima le tōru. Le alu ilunga le tātou ta mau a inga. Se mese pati pati. Le lua olua tolu, iwa tesima le tolu. Lua olua wha, iwa tesima le wha. O le lua olua, le sa tupo le COVID, sa negative 5 tesima le 5. Te mese pati le mai o le alofa o le atua i se tātou atunu. Le ana le va aima o lalo le whionga le teita. Toi wha tūl whanga. Toi wha sao le tātou foe. Oi, toi fa sao le ala o le atunu. I fea, i le atua o le na whaia i tātou. E lea e whaafitai, se sunga pa tele ma le wha au nei tai au. Toi tō manatu, toi wha manatu. Si tia le tātou tō mao a inga. Ia i le nei vai tau. O le pōlenga le whionga te tai, ma le tātou a inga. Pe wha whio na wha tū mau e pēr. E o e whawheo na whatu mau ina pēr, e tio le te mau a inga, mai e tu mau le manuia mo Samoa. Mua, le usau no e le whionga te tai. O le tau ninga le tai, a wha mua le atua. I a tasi Samoa, mai e tu mau tātou ngā lulue, so tau au ngā lulue umai tātou. Oi, la mea lai sau ni te mini. Tufa me le tupe whaji e pārota. Le nganga le miliona. Tātou te le toi ango i kufanga kupe paroka. Aisa, tua i ngā luenga whai, i o tua ao mo tātou 5. Aisa, tātou te ngā lue, au lea tua e whamanuia, se mese pati. Oi, whamoe le nā o le tātou, ngā patau ma le whamoe. Ia tātou toi mulitai. Ia i le ala fua na tamo o tātou tua a. Lona lua o le alofa. O le alofa mo Samoa. Io pea le ua, e o sau no le nitai au, sa o wha mo mua. Whata ua la tātou tūma nganu, whata ua la tātou whakirisiano, a tōtu whaitau le pepa le nā, la tanga whapupu atu. A naulo manino i le pepa le nā. Ia le tātou angavatau, whata ua, tātou tūma ngā whakirisiano. Whata ua, ia le tātou wanganu. Aisa, o le anganu o tātou tasi ai.
Whaalu whani ai, umana tofi sa moa e le toi. Sa ilia sisi. Io umana tofi u tātou while mua ai. Ma le tala le leia ke wiso. Ia, o le tātou lumana ina mo tāram whanau. Lona lua, o le alofa mo sa au ne ngalo. Au ne ngalo le alofa ia Samoa. Io, le nei vai tau. Ma o te talo foi le nale. Vai ngā whau whai. Au anga atu le whai ngā whiwhilinga. Io, pālota mo le alofa ia Samoa. Pālota mo le alofa ia alo mwhanau. Pālota mo le alofa i lea tua. Te mai se pati pati. O leo te lenga na le nava tau mana ngā luenga whatino. Ina ia toe una ina le alofa ne nā ia Samoa. Lona tonu le nava tau. O le alofa i o tātou tangata. Ea on sau no le whionga e mul polo. Ea mata mai ai le pepe. Se ia o le tangata matua. Lona winga i tau sia oe le nava tau nei. Mai lo whanau mai sei tulo. Se ia o le pensione. Ao e tala vou ma maua le tātou malosi. O le miliona e tu atu. Ngā lue fiso soani au ngā luenga e atia e lo ainga. Atia e le tātou tu maloa e maise. Tau tua ngā luenga le tua. Nau te lenga nau tātou miliona. Whao ngā te tau. Aise o le afu li lingi o tātou matua. E o i tātou o tenu. Mua le nā. Lone lua. Ia i le tātou, le lofa i tātou tangata, tutusa o matangata Samoa. Ewa i tātou e ima na o mwhapitoa, o ia awhianga tu mau, ewa e wo o i eit whaasafua. Ewa e telefiso soani, o loi tutono le ngā vatau nei, tai tinga miliona e ave mo le, tui tapu e ina o le victim support, miliona e ave organizations for i so soani, ia i mapu whangalele ma le mapu pulotu. Miliona e ave soani ai i organisation te soani ia i manga o tu mau. Ia mai lato uma lona winga. Ia tau whata ua tangata uma. A lato wa ia tau ai mai se soani ina ia tusa tangata uma si o tātou o tunu. Ma le lona tolu. Alofa iati ia e uma Samoa. Mato mai la wala ta lofa. Ko fa le tonu tata wa wala. A me se foi a silsila le tuana. Ele tala le silo matua se ngawa tau la langale. Tato chat service. E lua fe su ono ma lua su fitu. Fa ele consultation di oi. Isa no silo matua u fa langi folong. I tau sungai fa ulu tanga. O le mesa ia tato va. Sa ia tato va lele. Sa tele tatu dama ainga le popo ma le koko. Ora be wa nga i tua wale tatu va lele wale tatu va. Umu tua matitiva ma tu tua. Ora me ole wa nga i tua sil soi fo. Pa io tatu tu malo. O le tali le o te pena mai tau nei. Tolu se la miliona tu fai tatu va lele se me se pati. Oi. Ma le tampe langa. Ia aua ni tu ngau. Oi. 5 miliona. Ia, tapena iwa amuru. Mo le whemalanga inga le vausa wa. Oi, longo pe i te linga. Ia, le saunoanga. Whiunga i pāle mio wa. Whailangi le wholaunga le whiunga ia to whilaweti. O le mele leisa wa. Mele i polu, tauna leisa wa. Ia, o se ati na e whasol solo. O le ati na e whasol solo. Ai o le tali o le fesilila ia le leife malanga inga le va. Ai o le taunu unga ia ia wala papa. Ai se fisota. So tai to. Ai o le ati na e fai fa sol sol. Fai fa sol sol. Ai se ia awan ia ni ai taraf te tele e le fai lu mana e un te pena. Me le to fa longo tu sis vai nga me te pena la wala papa. Oh, ia mo ai taraf ke le ala la ka fai. Ai o tato ainga o le ati na e fa sol sol. Se me se pati. Oi. Ia. Leo wa batul miliona wa mata tatu fatoanga. 5 miliona. Fiso soni ai tatu fatoanga. Fatoanga fa business. No wina commercial farm. Commercial farm.
i o loa e watu I whafo. Rono inga 5 milion fisosoani ai. E le ngata I le umane tapena le tato whainga maro, le whianga le taitai. Ia mo o Palau, o Masini, excavators, ma mea uma wha le. E fisosoani e una I tato commercial farm. E mai se pati. O te mana tua le tato tumano, ia I matu sa ininga paruta whelisa so tulou tato tumano. Tele na anga I uto tato tumalo. O se fia fianga le, a me se foi le asia singa no maile. I le tato miliona momo. Tonga la au aina a faltua matau toma famata. O ati na e, le una una. Mor si la fia e o le letras ka loti ma me umani o lo au mai I mo fafo. La mai fule nganga le leta um fai 5 miliona. E nganga fa avano fe so soni ai lato o le nganga e atia e ia tato fa to anga e fa business fai tanga fai ngaluenga fai masini fai me va pena ia fa tele ai tunga kapis ma 5 miliona fa nganga mo vaenga na se me se pati o 5 miliona ia lo fa nganga mo o lo ngaos e fa ITT ai ia le tato import pero vai atu te milene tato tu malo ivas full paseni o lo o tono tato tunu o lo la mai faf ivas full paseni ma o le tele no tato tu pe mo le uto e alu mai faf to alu mai faf just imagine le ku foi ta moment imagine ai o le tato trade deficit po le oloa lau fafo I le iva supa sene oloa e ave fafo toi tele o se le ni le fata abilo I tonu nei toi tele le nganga lea 5 miliona e una ia ai ia fato anga ma oloa nga osi fai titi ai oloa lau fate tenga o fua moa fate tinga o pusa moa e le masina onos fu 5 container mo fast food olo tau ma fai tato watunu ama fai o tato tu malo sa palai se container setas miliona na pe 2 miliona le container na tas ile masina le ala le leve me son teta te fanga tato mo te fanga tato me to alo se tu lo ai ja wa tele le tato tu pe walu I faf mai le tato to mai ona wale atina ina o tato ele ia ma le 5 miliona tu fatu la e tato fatu peratina yo e sila la ye 5 miliona fatu anga 5 o lo ngausi 5 miliona tu fai tu peratina fa nganga uma se lau 5 miliona le tu ngalu lu e tato tu fa tasi ma tu miliona le nganga le na te mase pati yo le nganga le na o tato fanga malo tele tu ma wainga tato tu ngalu lu e fa tasi atia e tato tu no se lau miliona whaanganga to e atina e aile tato turisi. Ea, sa upuia fuela whionga teita, lofa, momo le loto. Leo nau ta inga leo mai vale le voi sau mai saina. Ea, atone a ngā foi whatu manatu, tato tu malo. O le nau ta inga, ia mai charter flights, sau nei, fitu aso to ea. Ia, sau risi vale le ma le ma turisi e tumu mai tolu se lau mantuk turisi e ia e toi ave I la tau he nei nei o le se lau miliona lea e whaanganga e ta pena ai no fuanga ta whai turisi mai tumaro o le whai ngandana me a sau turisi fitu aso e moro raso mo ta amilo ya sa mo le sisi me whai a raso e fitu o iai mea ese e asi al turisi le aso ma le aso e o papse ea ta pena tato historical sites tulanga e ono te ingo deep fish deep sea diving me ese fa pena la nganga le se lau miliona ai ja tato te mo ai tu pe fo no winga se lau miliona so sani faltan malo ai mai se tato tourism industry se mai se pati ia ona tato wo mai lo le tato watina masani infrastructure me va pena 5 miliona ia whaanganga mo tato el tise
te whale ele tise mai tau ina o tele pongisata tau awala. Au le tale le pisifa ma ia nai tonge matou pawa. Ia, o le au nanga. Ta ua le au nanga, ilo le tupe maua. Ta ua le au nanga, ilo le tupe maua. 5 miliona. Te whale le au nanga le tise. 5 miliona. Tato suhavai. Mai tau ina, ia u whaile vai tumo ote o tato nuu. E me se tato nui. So nei. Ia, o ia tato mita mele. Asia mai se pati la tina e mahanaia. Eoe. Ale leita pena le. Suavai, ia e ola tātou whawhiawanga. 5 miliona, ia e tūlanga tau malosi whawhawina. Ia, ina ia, o mea ia lua e tisila e whainga malo. E o ngā mo lumanai. A le leium tātou te pena, le leium tātou whatina. O ni e lumanai. O le malosi whale tise po le energy. Ma whisota inga. Whisota inga. Leo am whaineu tātou matamata meo tātou hotunui whawhu. Ona o lele tātou sotainga. Me lea, 5 miliona soani tātou energy. Ia, 5 miliona, oi 3 miliona, whaanganga e te pena ai tātou tālonga. Lea ia, sisi le pere a te ilman Samoa, tātou whanau, lumanai. Ia, ele tau whamtalaina wholtulanga wa lofia e porkiki, tono tālonga. Nono te inga, e manuia tālonga wālo, whanau, 3 miliona, whaanganga, wale atina ina tālonga. Ia, pai au tātou tumalo, e u whai u, tō whawhonga leo taita, alu whai. Wai le tau alanga. Ai o tutusa lele whi au tau alanga le, tātou ainga whatu tua i le tuasa mautas, ma le whi au tau alanga. Ia, sunga leo whai ngā luenga, pa ia le atua. A le ale mo tupu. Io lo tau tātou ma tangata. O lo tau tātou ma tia polo. O leo sui le vi o le tātou fua. Ave ese le Divine Mercy mai le. El Parlamenti. Io tang tau tala le sunga Presidente Almetis. Tate moe ala ai. I loi mata. A oai na whaia nei mea wa o ona. E samu ai. Ia te ore tāt. Pālota. E ese te apolo me le tātou tunu. Manuia nei aso. Hei, hei! Manaya. O malo si toi titia sa t-shirt. Tātou tu malo lau tau si sila loa i le au waa al tātou aingon whātua tua i le tua sa mo utasi. E le lau tau si sila o mai po o ai i leo wha atua ina le tātou au waa. E atu refi atu le whongu talai mātou e toa luas furu na toe mai le lolo. Ma le tolu su utasi o tu malo. La tau ni ua sa uni ele leona. Usi, au e koe kapiria ula voko pisa mai ake oi. Tau te si la fia, wata lei loa la te mino i awhai. Leo au tō vai me leo tu au malawiri, ta pili e la vai awa. La au li sawi, e whala tala lea, la wan si fia. Fia mai, o le tamale ire nei, au a koe kangola witi. Nana tautua ina le urua i pāle mea o Samoa ia mata awha. Nana tautua ina le tapa au whaasisina ia mali e toa. Nana tautua ina tupua tamasese le lofi le wha. Nana tautua ina tupuola efi. Nana tautua ina va ai kolone to filau eti alsana. E o ia tu la epa e o ia firme. O ia lea. Sana faia o mo lufi ina. Na to te vai o e vai te la fasero pito to te vai pe i fofonga o le tamali ina nei. O le paia wa inga tolu alosina wa tua manga utala. O lo ia te ia le to mai o le lufi ina. O so se tu inga fa fe inga ma me o mo lo tupu.
O loo whainga luenga ia te a umore tolu sukutausanga. Ngā ua umai ai na te wa aia umatulanga o ngā se seina o mea aitau mafa sa moa atoa. Lua sukutausanga o te o vera whare aingo le hasaki o 5 nei sa na whoana. 5 afe tangata whanga le asu. Whai mai nei ta alonga le vasa Pasifika na eto sifia ova ma le tolu se lau tangata. 5 ia. Ai wha meme al tara whai tionga na whai mai. Matua sta malo e ta piripiria lauti. O lea wana whaila na tautua ai utele i o i tō whinga malo. Sisila o tau ia. Kala mela lea... Mahali lie o tau le au whai tio, so le... Heo ia whenko mea o ngā. E o foi lo waru isi umu. O la tu si o watali ni whanau me lo manawa e te la o whamaru. E wha vai e whailang kama whamaru. A la ea ruar kupu ia ma avelang whamaru. O le wa ave aia uia lo witi paste lauti. Aua e te toi sau e whailo wiri mari. Kere ai fuor pisa. Lau tau sisila, la inga, whato tu e le tua sa mawatasi. Tu fatasi o tau ao. Asiata whamote o loa sau tatou. Silsila TV, te silsila mai lunga i. Pacha! Tu fatasi o tau ao, tatou whawhenoi. Sui, mai tu mua. I tu malo whaleata mo mua, tato whawhenua i manu le ua, pare ta sala, talitau to vale. Halo! Pati mai, mo sui le tu malo whaleata lua, wa au whalele, Mary, Pafowina, Taeu. Whaleata lua! Pati mai morsui le tu malo fale ata tolu. Fale ata tolu. Aloha Luis James Tau. Pacha. Tato whawhenai. Le tu malo fale ata wha. Ale Bena Ale. Pati mai. Pati mai. Malo sa lana mo mua, sa maina, kirisome, turi matala, tala papa, pati mai. Pacha! Pati mai, morsui, ritu malo sa lana lua, pata Ryan Schuster, pati mai. Tu fatasi o tau ao, tatou whawhenua, i le sui ritu malo, sa nganga tolu. Sala Paulo Tualapoto. Tato whawhenua i tuta wali tu malo sa nganga wha. Pati mai mo tangalo tele, pasi oloa. Pati mai. Tato whawhenua i le tu malo ana lofi no mela mumua. Pati mai mo pesolai a puru tusiupu. Tuinga mala. Fatasi o toa ao, tato whawhenua i ana lofi no mele loa. Ape, leo moenga sofara. Pati mai. Fatasi o toa ao i lesi foi sui o ana lofi no mele loa. Ai ono, aleki e te roma. Pati mai. Pati tako whare nei kua. Alo. Pati mai no sui o ana lofi no mele tolu. Patasi o toa ao, aga se ata tanu vasa, valeri o tanu vasa keto. Pati mai morsui o ana lofi no mele pa, whawhenoi, apa masanga, Leone, Mati, Masame, pati mai. Alo? Paki mamai rako ko lole no ai, le tu mano ai le tai. Awa pa au, Nicola, alo tefua, Nicola. Pati mai mo le sui le tu malo fo le latai na sa matau. Tato whawhenai, te lei ai,
lupe le atua bau makesi. Masina lupe kisi. Pati mai mo le sua le tumalo sa fata mua. Anapu, sebetei kuimono. Upatasi o tō lao tātou whapera i le tumalo sa fata lua. Upai, Saimasi, John Mathis. Pati mai mo sui tau wā le tumalo si unu. Tu anasi leota pati mai. Pacha! Pati mai mo le sui o whaleariri mo mua. Tu e lupe mau i au tele kou onisembo. Pati mai. Patasi o tau ao tātou whaperai. Sui le tumalo whaleariri kua. Kui mono, Mayaba, Kito, Asako. Pati mai. Kupatasi o tau ao tātou whawherai e tumalo lo tofanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o lo tofanga. Kui mo po ao talilangi Peth Onisembo. Pati mai. Heia. Patasi o tau ao tātou whawherai. E sui le tumalo le pā. Tupua Ioane Tupua. Pati mai. E patasi o tau ao tātou whawherai le tumalo ale pata I tupai lunga. Tau fua, tau wā, Edmund, tau fua. Tātou whawherai le sui ale pata I tupai lalo. Tomo Rodney Chang Tamasese. Pacha! Pati mai whawherai le sui o le tumalo ba a politi. Tui mono, tui, vaitolo, o koia. Patasi o tau ao tātou whawherai. I tumalo ano a maa momua. Moe whaowo Julius a kui tapumai. Pati mai, mo sui o le tumalo ano a maa loa. Koe mata Nora Leota. Pati mai. Pata! Rai koe leisi sui o ano a maa loa. Pati mai mo le iku. Yoani na mo stelestio. Patasi o tau ao, whawherai le tumalo vai maunga momoa. Paunga, te o matavui, te malelei, paunga. Halo, tausai, tumalo vai maunga lua, tamaleta, taimeng, Jensen. Paki mai kakau le kua. Ako whawherai le sui o tumalo vai maunga tolu. William Mawia. Pati mai. Ia malasui whae o le mokitele nei tumua. Le tumalo vai maunga nume le wha tātou whawherai. Tono, whamoli a mitona misi. Pati mai. Ia o sui umana o tātou mokitele nei tumua. A walwhainga whitiringa Samoa. Lua afe, lua sui. Alo. Hello, yeah. Yeah, you're right, yeah. Pati mai whawhelai, sui tau wā mo le tumalo, nanga I whamaunga numero tolu. Lauri al mari toa, ko la te bao, le wotea, ko la te wā fosi. Mo le tumalo whasaleanga numero tolu. Te o malfonga petalai, o palii, rio o le pola, ka eu maspau.
va mo le tu malo pa lo lua. Yo nga le ota laki la mo stelesio. Alo. Pati la ia. Aki. Suito va mo le tu malo pa lo li mo mua. Pa te vai. Mo kona ana rosa ale morio. Alo. Yo. Tato fa vai suita va mo le tu malo pasare anga no mele mo mua. Se umanu sa no i malu no u fai mata sua. Suita va mo le tu malo lava pasare anga no mele mo mua. E tinganga matafai la wina I inga. Halo. Pati mai mo suita va tu malo pasare anga no mele mua. Mangele se kati piui. Kama kiki au le ya le. Suita va mo tu malo pasare anga no mele fa. Halo. Tea pati. Perto. Pati mai mo suita va li tu malo pasare anga no mele 5. Bui I inga sione I inga. Halo. Patia. Pati mai mo suita va li tu malo ngana bonga no mele bua. Va ao salu rofo. Yang pala tu si tato wai tu malo ngana bonga no mele lua. Se wa muli de tu unga pasi koma. Yang aja kona taina. Ya, tahu ya. Pati mai suita va mo le tu malo ngana bonga. Halo, no mele tasi. La vea la wa kolasa Solomon na Paulo. Tato fa fe lai tu malo ngana bonga no mele lua. Waisala umi lilo tu yoane tu. Halo. Suita vamo li tu malo vai singano no mela momua. Pati mai ami tu nai malo lo tau topi Roma. Halo. Ela Roma. Tu fata to wao. Pati lai suita vamo li tu malo vai singano no mela lua. Tanga loa leilua tu po apa. Pafeloi suita valava o tu malo vai singano lua. Sua le sa pa vai loli Timoteo. Halo pati mai mo suita va tu malo fale alopo. Tu me seve foto se montafa film. Suia le tu malo fale alopo lava. Se fata e te wati subtolu pati pati mai mo le tu malo ala tawa seko kai tu abe se yuli la peltele balo anga kai titi ona pati mai mo le tu malo sa lenga momua tila fono David Anta. Pati mai morsuita bauli tu malosa lenga lua. Le lua sanato karene to family. Pati mai. Itu malo pelauri lua. Paula tane fiu Iona pao. Halo, pelauri lua lava. Tato papelai, fiu, Paula Tane, Bonifacio, Masa, pati mai. Tato papelai le tu malo sa tu paitea. Tawi ke wela be aki nga. Sibi setu. Halo. Pati mai, papelai, poi lei si suyo sa tu paitea. Asiata tavui taku salebao leoa. Halo, ela uma. Sui mo
muli mo le motu tele sa la fai pa fe lo ai tu malo pa lo ni solo ai o te misa toni ai o ko pati mai mo sui umana o le tato muli tele nei sa la fai tu patasi o to wow mais tato pati tele tato fale le hey mais tato pati tele tato fale le tua hey awal songa faya fol la pisi o kere fe kai lang moanga song ka koi fol la pisi e uma me ia mar perepe la pisi ka ko you love the blue too tango ka ko masaka ko blue ale no more blue le baby blue mai tato pat tato falle hey ya le tu malo pele ano ama o le uva ana le wo to si mai o le paia mana malu ai ngai fia o Samoa ai ngo tupu ai ngo nofo ai ngo papa ma ai ngo tafaifa le wei paia foi falo polo to finga to se fulu male tasio Samoa fitalai ngale on moenga sunga lo filofi sunga tu Samau ba fonti ai ngeli tai motu tu moa tato wo sa la fai sa fotu la fai vai tu ya sa leula finao ya la bea matia tu au wal fale vai singano tato moi falto ya siata palauri I vai loa ato alo leo pausu tasio tato fabi o tato loko le na to sisi le fale o se fulu tasio na pou o le fale fono le na fale fono na le no ya yuto matu eta pena il fa violet no fale fono vole na eto te si le via na matua ma bebesi matu le per talanga fa malo si lalo ai se a família na ma matanga ele malai mulino na le fina un nating pe matanga ai matanga o fie mena na faia wal tato tulu mato manatu lava e mai le loko le na ale pi me o tolai le fale fono tu wai le na a wani ngalo le amatanga le na tato pasu to sanga fainga malosa matu ye uma walu wa ngalo tato tu to tasi ngalo wal temini pe ngal valu e kula lo fai ko kasi aso ye tol waso fai me uma asa batu e fo tato tasi tato no a faluko au kirkiki au voli au siva e numero tasi de siva solo to te lo e sa opese ira a ole me siri no fatawa ole lanu mumu ole lanu solo lango tongi na e sa opese ia fast mo lota to devo to si la mai devo mato faiato devo va ale lusu tasi lua fe lusu tasi eta pena tu le va fe mai wo o ingi kanaka pesa o ngai la uli ele ya lusi beske oka upu mafa ala tala na fai tono el mota fono ino mafi na vo malto ina ese pole a nganta o ngai nanga oi na ave le maloi tupele maloi fa o ngai oi o le afu ana yo matua na fa o ngai ia o le tir nga o le mea o au na o qualify mai university nei sa sina university fale la tai university e ia nga le angalo ngu ia ke au ngangu wa o nga mai ia malpulata ba fosi and ipuni wcs university o ngana ele mafaina fa tauma o palangi mai fafo awai alu poko textbook uma a mana vaola mal fa manuanga feula I matua ia te oi te o tunga mau fai ele wasi sir mai fa tu si matua va al termina fa mai ele ai manganga ingi fa long
tanga sa ia lan matua mele ato pas matua ave lord matua fai mo bao matua fai pankeke matua fai mau manga matua fai pasi au fai lord awane ingalo ole ata mai ole poto mai le tua a ole poto ila in lei ole poto ila lo nei le tala imeni ole vale sau pau nai mo le tua Kele la to vai ai, de la to sisir mai, fa afetai no fo inga nei, levo to sisir mai. Doctors, PhDs, professors, o tangata ngata i tangata. Ele wa mai ele tu fa to tonga va. Na wo to sisir mai, ele to foi a ula wa tu nei. Fa manianga le tu ya la to tolu su tasile no mai. E matau tia le lo fo le tu. A tangata nei, fa to ngata. Wa po se mako vanga o le kai. Or ko fingo le au so oleri. Na tofi e lo fai ba i tangata. Mo tangata. Ai lo to fingo fa pesa mo lo kingo ao mau kupe mau mea. E penga oi kai mul paloka e mang fingifi. Le wa yelta fo nei bi ia le tua. Ala le talina mai lo afelo so tasi. Ale uto lau. Pemele ro fai se malo. Lande le wayai. Tolu te si mare 5 piriona tupe maua. Tala fa solo pito sa moa talu ne tuto tasi. O fela le poko le kala imeni. O atu totongi ai talafu na fai la kop. Tasi te si mare 2 piriona. Ai totongi le au fai le kikeri. Ia i kalafu. Ola la tari o menna. Awa ne imita se silo nata mai. Awa fo ini imita se silo malosi. Ele ole fita. Ele ole malosi ale nganga ole tua. Pin fa vai fa. Ya wo manatu. Ole la mato uma nei to lusful. Ola fai uma la to fai ronga PhD uma. PhD of common sense. Tawa ve ole ale. Ole to fa. Ma le fau tau tanga lo loto. Ta wabe. O tia fau. Wa matua ionge al mena. Tangata yel to fai. Loa fua le vau le siuso ma le siuso. Nan me le wa vel tem. Nyonga ku mafa nga un fea ko mai. Walaki loka loko. Nufa pengi wa kista floa. Pa ma vai yele a inga. Mai tato pat pateli. Tato fa fe loa i tato suita va. Ayo ni. Ya o ne tumul falalo la ngole te pesirita tu suita va ya po mo failantal ya le famille si mo le si mo le si ya le famille si mo le si a mai lo to fa le ta porta tu ya ya leu sabia siri to e pure lo lotto ya lele tua tai miuma ya e manatua bela fole fala e le la ngona le fa umi fose fa mtalanga ai manatu sa ma fainga pa io le sole ale to o esa u fa mtalanga o le wo umona pai o fonua pa io le aso ya o mangaku le ya le ta oto o akuia fatini o tau sala ya
wa lewa e fongo le aso ai manatu a fo ya pai o le tu malo mai ai fale niu mo fale toi se e pai a tala i mai malalo milo te fatulo i sa mo fainga a wale suo i e lua sul tangaloa mo sang portele o tama o le malo o le tula niu au tua au atua tama fasina su soli tafia mo le soli ia fa pe foi le mamalu le nofo i tua inga ia te oe sa lo fata ta lofa ala tai le matua ia te oe fina i talanga ma le nofo i tua inga ta lofa su le mapu ma le tofa sa le lesi ma le nauti na lau le lei ta lofa le afio sa tau le papa afio le fanga iuta afio le fanga itai afio le fatua marangafa ia tainane oe le niutu ia tua oe le kamanga mua i malaya talofa fio alo ka la papa fio ga seiuli mo lo flealo ala kai la wofo malangofo atu la fale tainane le mo mua le tuia tua talofa fio la ingo ma vaenga i tu wale lua ma pe foi la mo mua le tuia tua talofa le fio le tau le mali ko ka lo papa ma le latu tama su e uso li tau me na uia o e nga kai le tanoa i lufilufi mta pau le fano ala le tai o e sa le tongi poe na lima tua o fale polo e fao tau finga al tupu talofa lava se o tu malo mamoli le nganga faftai i lo tau wafio matala au mai le yaso ea se fatala ula sui tau wa le fa moi le vanga fa fai faftai le wafio nga patele tai o sauninga faftai le pai o le au whainga aluenga tutofi a tatou tu malo o tatou loto afio mai masu mai le so usalo le o to fa fonga le nava tau le vai ngo fa fai e lua matatia o lo lau ta oto le nava tau le ale fa tu ile tua sa mo tas ole matatia mua poloketi miliona le o to fa fonga tato tu malo le la sitia lua miliona le to la wina nga poloketi le sa tato nga lulu ai tele le sao malona taua it's tonu le tato tu malo o le matati e lona lua o te fia wha mamawhale ana watau e pio na tōla wina le vanga whapawhai. Mai ale to ala whanau se ia pā ia le tūnga mau. Ano a maalua o le mea mautinoa o le ana matau ua fofola i o tau luma o le ai a se maa o le fulia. Wale ai a se isi wale mawhai o nā whea. Wa mana ia lama tangata soifua uma.
mai ai le a fofonga se yo ai le tunga mau o lo watal tununga o lo sui o le tali leo tato o le tali leo tato tu malo ka o le tali foi leo le tato watunu o le lava taule na le vanga fa pu fai ai ai foi la lava tau ala o tu sui fa o lioti e matua la lava tau ala o tu sui fa o lioti e le o le au ona ina a o le au au natu e le o le au ona ina a o le au au natu e manatu wa o se foi tau wa masan ye le fa longo le tatou atunu a ye lo le tau ya ta awa o tofinga o le ale tofinga tu tofi e tanto tofi o le au ma tale tonu foi la o to sui fa o le wala ta pena le au wala ta pena le au na fai le tautua ya mua uova ma le lua sfulu mo le tupu tau sanga tau tua le nuu ma le afioanga sao fai le sao fai ngā matai ia sa o ele su le afionga le te teifono e foi la onga ia fai longa i oi i le la tonu ia o foi la mo lo tipi loma i si o mo o ma vai o o le sina o fai longa ma tau tia le ai langa le ko le mangingo o le to e tu le tu malo ya tikiri mo nga si mo vai o e foi le seu tikiri o le fai fatto anga lo tu malo o tatou mafuta o tatou galulu e le vao tatou taase le toga vao e atinaʻe a tatou faatoʻaga ua ulo tou manaʻo o atoaiga atinaʻe ia o le silgau tikeli ae fielofa i maumaga talo sau ia tia ae fielofa i lafupovi o gae sau le ia kia tele tikeli ma walo tikeli talonga tato tu malo ova male luas ful tau sanga o tau tu ale tu malo e atia e fa nau i talonga na to Silvia le uni la kapi luas ful tau sanga o tau tu wa ulo to mana yo ale tu pulanga le wa ulo malama ia e kalesia leila so tikeli fale kalesia ai o te fa lolo ya patele ma le o foi garbe au auna matanga luenga solo fai tautua o le ala leo le manatu lava ta pena la auto o ona fatino atinai tono le tu malo ta pena lo to i fali ina ia mafai o le fatino la au ele fa mo le polokete al malo le fa mo le tofinga fa fai pule langa yembe tau na fa popo ya ta pena lo to i fali le o umman ta pena so se atinai
Whatino e tono o le tātou tū malo. Tau te whamala ngā ia pia ma sasa e ma sisi fō. Luna ua iai. Pasi maluru. Le ai se me pole lau ku maulanga i. Le se me whale tonu. Mea nā umana ta pena. Whatino ele au nanga. Lau tū malo e. A whai ai tō lau pule. Ai a mai lau whatua tuanga. I si o whatau wā. O te au auna tau tua oe ma le wha maon. O te au auna tau tua oe ma le lofa. Pe a tō lau pule, ai a mai lau whātua tuanga i la o tō au auna. Se upu wha malos. Se unu ue solo solo. Mai se o tātou i tū malo. Ai mai se i la tau o lo lango ina lo wha moe moe. Tā lofa. Wa ulangona lo tauti ngā lofa. Wa ulangona lo tautangi malati ngā. Leanga ua nei foi vai taimi male nei vai tau o tātou o iai. Wa tele na luluti. Wa kako wo le kako savalinga i le luluti o whaingatā. Pea foi au na saunole taitai. Toi wha fo i le tātou ngangana. O la utu walano, tātou no ue, mai se oe lango, samo nei mātu no e mamao, mau le tō vai. Mau ole ono sai. O le mau tau ave se tasi o kolisi tau ue tonu o le tātou atu no e whai mai. O mau le whātua tua. O mau le whātua tua. Tātou tā ofi umaia. Tātou tā ofi umaia. Tali manu. Leo toi umistei. Tali atoa manu. Mo leo toi umias tātou tei. Ia, o nā whifo leo se nganga whaftai. Sunga lau whainga ruenga paia le atua. Whaftai lo tō wanga le lei. Whaftai le sumai. Whaftai le paia o tātou tū malo. Ia, e le whaanga lo ina lava lo tō anga le lei. Ia, wapea fo lo tō wafi o mai le so. E fia moli le nganga whaftai paia i ainga. O wō. Mai e lango lo tapu ai mai atu lo mamao, mo moli atu la whaftai tele i ate o tau. Whaftai le angalilei, whaftai le lofa. Ma whanawhana fo i le whanangona ia o tau tatano. O te fia whaftai fo i le a whiunga le te whono, ia, wape fo le whainga whaupu whai le fast. Ia, ua mwhaina maua se awa noa le au auna. Awa ia whalanga mai o le tatou whainga pālota. I le vanga whau whai le whātua tua i le tua sa mo o tasi whawhtai lava. Leo te wai atu o tatou le mafuta ma seo ta mawhale a nganga. Sunga ia sepi ngafa. Au whawhonga mai lau sunga sepi ma moli atu le nganga whawhtai. Teletonu o los
Ta pena foi singa ngasi atu luma mau. O le tatalo. Alo fangia ele tua. Whenga e foi masinga ngasi atu luma mau. Sau se taimi tātou toi whelo ai. Le lofo maleanga le leo le tua. Tatalo mo oe. Tatalo le tātou nou. Tatalo fo le tātou tu malo. Ia mo le sunga le whawhenga ina. Ia le tama ia sepi. Ia on whai u leo sau whamtalanga. Ina iau olo matou tau wā. Ia, lau sunga tō matanora. Hape foi le sunga ia asi tai atu au auna milo. Lau tō whala wofo, lau tō whale ala iloa. Nua whisiri pia. Ia, o lau te talo. Tātou maua se whainga pālota whiwhia malmanuia. Tātou te tau wāi me whapelei. Sairinga mālo. Sairinga o polkiki. Ai tātou te ifua le tunga mau mo tātou ainga e whāwawau. Tātou maua le loto whiwhia. Wai lava o tātou o le a whiwhiri e le tua. E ala le tu malo malan whiwhiringa. Whaile nā mo tātou. Ai e manuia solo manuia na noa malua. Manuia le mafutanga. Te foi o le lofo Yesu. Amen. Mais patele. Vai alei. Lava na fatu sa matau tala le teimu sola. Lau au le fiso, lau o le tolo, e tasi le maunga yolo. Ai fe la sa to si le mai le fatau anau ia e fa alo le si lesi. Ia le lava wa fa alo tulanga ia fi mai tomata. Fi mai lau fionga e fai le sa nonga ni aso. Mai stato patele. Sa nonga fionga ia tomata nora. Aftai mo le avanoa. Ia o fai fo isi manatu e nofo fo i ai olo le vaenga fa au fai. O le ua fisili atu le faltua ua te ale tas. O le ale te le fo isi fa matalanga te o mata. Ai o te le i utu fia le vaina mo mo i ai le tui atua. I muli nu manu au sala. E mua ona o fatu lo. Ma fata lo fatu. I le pa ia ma le mamalu. Tamali i matupu. Fapea le fale le se. O fale upolu o tofinga. Wa o Samoa wa uma ona tofi. Ai le vai fo le fala o oto. I le pa ia mawalunga. La wa fionga patele. O le tai. O le sauninga i le nei tai au. Whapea le su o whawhiangainga taulangi. Ma o tō fale tua. O lo tō whawhale le malu. I o tānuu mafio anga lo te tai i tū malo. A wale ngā luenga le atua malona whina ngalo. Ai le ngata i lea. Ua matie tia sā. A wā ua whaiva ese lo pepe le nei tai au matango fie. O le whainga tā i o ni ngalo. Langona ina ua sisi a elefu a o le saolatonga. E mana tuai. Ta mama tina. Ni toa manu o le nei a fioanga.
sa lātou whai ale. Sa lātou whai ale le tawasa ina o ni mamalu mani tūlanga a walo tātou no o solo solo. Na sisi a e ale fu alea whatoa o whanau mai se tūlo. Sa o ai ilo mako le mato whenga ngui pe a pesele le a fo ele vii o le fua pe le tānia o na oni ngā luenga sa whea ngai matua a le lato whamanuianga lea sa maua mai a pe le tānia. Ela e ese ia le langona o le neias. Aiwi lea o te tautala lava mo o whaea laua fionga le taitei fono. Laua fionga la uli le mali atoa. Whapea laua fionga le pali tele fonga whetalai o le mauta. Ai le ngata i lea o le saufa inga mamalu a le ono se fulu o sui mamalu o Samoa i le saufa inga le ainga o le whatuatua i le atua Samoa o tas. O tō na whai mai i le fui. A wā le filifilinga lo tātou atono i le pālota o loma nei i a au kuso le aso sulu maleiva o le nei masina. O le paia lava lea i tu mua mapule i tu au mala taua ainga i le taim ma le va au fono ti. I le whaangaloina fo i le motu sai. I le sua ma le vai whanua. Fofo mai tu langi sa o le masale au mua ma le lau niu na sai lua. Whapea le whaatui o le motu. To o fale ula. Ma upu ia te oele a motas. Whapea le manu a tele. Ai a whapito au nafa. Manu ia tasi ma vili tonu le ipu. Ma vili tonu le foe al tamaitai mo le whaamoe moe le ne yasu. O pa ia o lo ta i tu malo. Ua uma o na fofola e le fonga le asu. Lau teo whasale aula. Tali whai tau foe. Sale o tongi poe. Lau teo whale musu. Le foe na toe tō lau lau. E le tō whai ale. O le ale tō e o a ia i se leo. Pa ia lava e tū mau e whaavambau. O le ia iwi ivia e le mawhai e se fia poto o na toe tau tala ina. Ai ole a o tau tala loa isi o nuu o solo solo. Whaamuli ia i sau whaamatalanga. Isi o nuu na o wola e ai. Ma o whana wai. O whaasfulu nei tau sanga. Talu o na whaai e le swafa matai. Alo mātou ainga sa tō matai lo nei tangata. E tāua ia te a waia. Sa whainga tāle nā wai tau. Ia ta mai tai. E au sia ni suafa matai. Sa o talia ina whamanuianga o le au auna. Sa whai se ngā luenga. E le mawhai fo e o na whaangaloinga le tūpā. A tina matama i ta. O te tūla e atu ai. Ua whaatolu o na o ta moe mau tau wā. I le tau mawhainga i le tofi. O le pāle mene. Sa moe mu. I mole no. Aia. E ulava o na le i whaamanuia ina i le o ngā te tonu a le iwa se fulu sa mātou tau vāai ma le ota le ulua e li i tu au ale
whaapea le afiong o le tōwha ia lau o fometi. Ai sa talia lo tangata lo malolo ai se a wata o fo iai. Wa o le taimi lea wa palota le talavo wanga va luas fulu tasiona tausanga ai le ngata i lea o tamaita. Whaapea taita whaiva vale ni manatu i le taimi o le talavo o lo taimi lava lea ai le o le finangalo lea o le atua sa whaau wau lava le iai le sau whainga lo tātou nu. O mai i le lua se fulu. Wa o whaalongo ua whaatuina, wa tau amata, le vahenga whaupwhai al whaatuatua le atua Samoa o tas. Sa o la vea i le loka ina o whemalanga ina i atunu e mau. Sa o maua le tala, le musunga le ali. Sa o tue manatu ai loa, o le o tue tau mawhai le tofi. Ma la au mai ala au li al mali atua. Wa iese isi o lo utu malo, ua whaiba awhifua. O sao no mai ia la au li al mali atua, le ai to mata. Ia tisi la fia, tu ulo ia ilo tangata. Ai sea, ese lo mimita, i le ngoa al vaenga whai. O te tali tonu o le tele o ni mea o ngā o lo itua o le suafa o le vaenga whai o le whaatua le atua Samoa o tas. I le tauvanga i le lua afe luas fultas. Tele ni mea na tūlai mai. O te le to tau tala iai. Le atia eino o le ainga. Ai se a. I le tu e maua mai le taimi. A o le naunau ta inga o lo tangata i le nawa i tau. Whai le mea sao ma le tonu. E ta tau ona tātou sawa vali le amir tonu. Ai le ngata i leo tu la fono. E lima ta ina i tātou i leo langa nei. Whapea le fi le mu ma le whai mea tonu. O lea la, o iele manatu e tua mata e toi tau mawhai i le nei tau tulinga se tulou. O naia, o le musunga lava lea lea tua. O lea o tau whaafonga ma sila i le tala ina o le anawa tau a le vaenga whaupwhai. Ese le tele o manuia o le asa mai. E le ngata i lea e whaamuamua a inga. O ni mo onga o te o mata i lea nawa tau o le ua si e nei le 2 miliona. Wha le leia ia le si o manga o lo tātou tu malo. Ua tele o tātou whanua malau ele. Ua a ia i le swinga o le tau. A o savali le lua afe luas fulmaltasi i ainga. O te mana tua pea se tasi o ta mamatua. Vili mailanga wheelchair fai mai. To amata se tanga i ane i ngā tai o lo fale. O le suafa o le tama o lo itoa mai fusi. So se taimi o te savali i te mana tua. Wa a ia atoa ia le aliti tai. Mo tuititia o mai fai to al fale. Mo onga ia fia fai se tangalu. E iai awala e fai iai. Aia, a tō fili i le sui, i se sui ale fast. O te talitonu e mawhai o na whai. Pui au i o tātou ele, matulanga pa pēnā. Whaftai. E a fua mai lawa i lotuanu. Lawa ai i i tai i le pito nuu lea o whangalele.
e a fo i wa ho mai a le tai toe o le wala le malo ona tafia le o mauta malawa i le tuala i uta e la ngona lava le a fo i le mafatia i e tūlanga ma le tele lava o le tatu tu malo ua whaapea o nā whainga i le swing o le tau e fia whai i e se a fo i se manatu o mo onga i o to mata e ma whai o na whai tatou o mai ia o onga ua whaatau inga e le anga wataua o onga o le tele o nu o le tatou a fio anga o le tatou tu malo e le ai ni a onga whaateta e na o solo lava masalua whata o lo ienya onga whaateta pea ma se sinu o sa whai o le fu o muta tele o nei miliona o tō whaafonga mai ai o nafana a tama i tae matina a wā o tātou ainga. Ia tō manatu wane ia ia tō mata le nai tū e mawhai o na ia i awala tātou te whaia le tātou angawatau. Nisi o mo onga o le tātou whalea onga lea i leo soa li i malu tuanu. Wa aia ma le mafatia a timunga e susu mapalapala se tulou to walum whanau e ta iatu i le whalea onga. Ai a o foi i taimi o mungala o kale pefu. E o olo walo i le whalea onga wa mafatia o na maua fo i le whaama pe o ne whaama i o le te o mawhai titina o na o le palapala ma le pefu. Sa mata la noa ma le awhionga ia paunga tala lelei. Ina ua savalia ina ua savalia ele matanga luenga tinama tamaitai. Ia le whale aonga lea, okal maanga ia le whale aonga. Ale ngata i lea, o lona whale ta alo, sanga lua ina le nu. Ai safi soani i aile le afo ele tato miliona e wha uma. Sao talanoa i a paunga. Ma naia ai whaise pā e so o ai a wale malpupui a wale mwhanau. O le vai aso le nei, ta ua ai paunga, se tua e lunga paunga lau fiong. Ua maua le fisosoani lea a wale pā. Pastai paunga. Ai toe lama o le tali vai. Ua ai e whainga tātele o le mea la sa halu ele vai. O mo onga lama nā. O mai i solo. Ia le ua tau whaafufonga mai. E se lau milionga a wā le atina e ina o la whanga i mea tau aloa sa tutupu ai mani tūlanga e iai o tātou whaafifianga. E tau ai lo tātou nu. A lale se lau miliona lea tātou te tō o manga iai whesoasoani mai ai pe ale lei o na whaafoe. Lau sunga se iuli, Mr. T, o se tasi lea o alo mwhanau tala bou. Ua ia ausia le afo i le pese fo i bua ia fatua a wale vaenga whai o le whas. E la longa ia le mita o le anganga. A tonu e le uma le tatou le nei aso wata mai le pese e le vaenga al whatuatua le tua Samoa tasi se whafonga e lo tatou tu malo. Ia, e pe e pauia oni mo onga e manatu i elo tangata. Ai, e momoli atu le whaafetai i le aunga i lo tōtala au mai mawhia mai i auna le atua lau fionga pātele whapea foia ia le au whainga luenga tupu matamali whapea
e uma wo mai masani ua tātou poto whaatasi I le nei aso tāua. Ia, o le tala e whao mai sau tala. Ia whao Sofia mo I ngā luanga I le nei whai ngā filifilinga. E mawhai ai ona e filifili ma le atua. Filifili ai ma le poto. Filifili ai lau ame o tonu. A ia manatua lau filifilinga sa o loto e tā ua lea. Ia soifua mai e manuea. De Calesia. Tatou temi fatua 5 minuti e tele tulaiva. Mau le to vai, mau fatua tua e la fa uma tatou asa. Nai me mulia le wo to fa fonga I saunanga auto sui fa lioli. Ia tatou tu le lumo le tua walfa moi. Le wa batu momonga ta pena fia. Ta pena file mu, ta pena melenganga o le tua o I lava. Tulai mo tātou whamoi. O lea ua pisi ma tautia le alu le tanki whiwa. Lima whanau o maririu. Le ua ono. Ia le la ua ono. No usau o lima leu wha ono. Ono. E se fulu mon tupu wafi. Ova la tau wafia. Tato I tu malo,
E le lai titi me lea mawale avanoa e whai whasara launga nei. Sili, puipuia, i lo tong fitia. Nā tuai tātou i tūma lo wha mole mole. Whautuanga re ri fō mai. Wha mamata wha whale mwhawa ai. Ta whata wha whale ma mea tulanga tū mai wha atama ia. Tingi pūpū whangu vai mea tō aile vai ma mea wha penai tau tū fuai namu. Tō winga e tātou ngā luenga tauna whai. Ina iawani tue mai mau se whina ngalo posesi tue mai mau. Tātou wha mai se ia inga wā fia whanau. Wā uma fo ina tā pena la inga wha tuatui le tua sa mo tasi abese fso soani wha tau wā. Tau na tala masinei. Ao leso. Tātou i tūmalo. Leo mato mai ma mea lofa ia. O le mea lea. E tau na whaile tō whona wha vai. Taimina nei a te tupu mani wha blai wha fose. O le tiuti o le whona wha vai. Wha atau uma vai la au e whanga o mai whale o le tātou i tūmalo. Wha atau ta inamu. Wha atau wha asungamu. O le lau mato mai ono se lau mo tupu whana namu. Wha asungamu ono se lau mo tupu mata inamu. Ia mata i pui pui ngā mo le tātou i tūmalo. Ale lava. Ai tō whona wha vai. E mei ser komiti. Wha atau me mo le tātou a inga mo le tātou nu. Mo le tātou i tūmalo. Wha la vai me uma. O le upu wha iu pe ona mātou whai atu. Tātou i tūmalo pe le. O rile nganga wha aftai nei aso le tātou maftanga o te loa bela le whala. Lo wha atali mai fo ele si tātou i tūmalo. Pai maunga mo mua. O alfa amoe mo le nei aso. E lo mātou te tenunga mātou te le tūlai pe o le tūlai e whaleata. E mātou te mou pe o le moua ana. Ni tu o whapoe vanga le tātou maftanga li tūmalo pe le. Mo le atu le nganga whaftai tele no whawhawhengainga. Tau langa osi le so. E mei se lau whainga runga te tofi le atua. Whaftai tātou i tūmalo yon tūlanga whalupe i te paau mainga. Whala polo tofinga. E mei se le lolo le tātou i tūmalo yon tūlanga whalupe ma yon au se yon ai. Tō whiao o sa mātou upu o le tau tamariki. Nlafo i whonga wā tele i whonga wā yuta. Mā ngalo so mātou leo. E tātou ta talo whai whātasi. O le mātou savalinga la mātou wō ma le mama uolomi ma le wā awangoto. Wā lau tō whaalalo ma warunga le mea so o mawhato tonga. Ma lie le papa i ngala. Lie le whātolo tolo ngā tama. Ma lie le konga whaungana. Ma lie le toso ngā aulama. O leo o mātou awa mangalo i suali o lau tō waa. Le mātou te talo whaatu tumu e le tua me uwhanga ngoina. Ma lau tō whamanuia ia la whai maoso. Tali ai lo mātou vai ma le whaatau waa. Ia ual whiringa sa mauru manai. Manuire lo lo tātou i tūmalo. Ba ua seo lo vaenga whau whai. Tau tua i sa moa soi fua ia. Ai manuia. Pamur mole lava le band lea Black Master. Lua tasi varu wha. E mfain fa minoi fa lau ta vale lo ise fa la lave fi o chase ainga si ale poloka lau ta vale lo tasi valu val fa no mela Black Master e manga ko le wa mai a papai i kia i urpanga awale fa mo mo le nge yasu ngaba ko ka ofi le ale ko fa maka fa lo inga so maka fa mkalanga o fai alofa wa ku ngeva le aso wa alu foi o ko fa ka au ngas ele o se ngu mua le ngei ma sai ku malo mua le ngei ka alofa wa so sa mo sala fai lo ko ki mu ia malainga fai alofa lo ko soi fua le lo mar fa mo le ku pe ku mangia pe kai o si la fia le ku lo ko fingalo fa kupu mal fa kamali ia wale ngau inga ia kasi lo kako aku ngu le fel fangi ia e mau se vi inga le kua o ma ko fa pele o le ale ko o asa ma ko fam kalanga pa ia masama fainga ngu wa ku fa kingi o kapsala ia e upo e masangi ele aku ngu le ia o ko fa alo mai ma ko ke fa ilia ele fa ngalo inga lo ko wanga le ia wale ka o sola lau ko fa alo ma lau ko fa kupu ai pa io lau fainga luanga ko kofi le kua ma lo fa kai paul ma ko kalo
O a mea wa ko sea o ngolo ko silsila le kua malanga luenga. A le kua to sia mal ka mawainga. Ko e fa kubu me uma i longa manguia. Sa ngai ange ai o le kai o al fa mo mo le ku o lo mangei. Ai fa pesa ma ko kala. Le paia sa le ulo le sa e kulai le koko le kai au. Alo mai. O le akau ma fa yaku. Paia maulunga le kafia mpulpule ia mai se foi ma VSS le kumalo ia wase fa lo ale vaenga fa pelea fola le ie pele ie le vaenga fa kua le kua sa mo kas o lau ko fa kamali le wo fo fa kai o le suinga malonga la ei malonga sei ngawa kam fayak kai fa lo sao fa la le ta kumari eu o le amo sa le wa fofo wak fa kai o lau ko sua ka sua ia o le mangu palangi sa ka ko sivilea kai fa lo ia wala ko fa kamali ngau ke aku pusa pisu kai fele e ke masangi fai mea le aku o le ufi kai le o le fa kamali nga ko lu se lau kala kai sa lo kong kai ke o fionga kai fongo mal vaenga fa fai o lo ko fa pa ia le o fo wa kai fa lo pau sao fa la le kai il mawalunga il pai ore kumalo o le moega la for kalainga ya leu le sa ka o ko su papa le o kala ya wape lenga o le fa pe foi le sunga ya komaka ya wape lenga o le vaenga fa fai momoli aku de ko fa pa ia lea le ke ukusi le papa lea e lua afe kala fa kai le alof kai le mau wa mau ku aku le vaenga la wa fianga la uli al malikoa fa kai o le o sanga kongu le la le sa le so le ka fia al malikoa ka papa ngei fa ka dia o le ko fa le la fianga kai fa lo la uli al malikoa kai le kau skup e momoli aku lo ko fa e lau ke ukusi lau papa ele kasi le afe kala kai mau sa le aula ya ma ko ke fa malulua aweya le asa ko sila le kau te wa le ka ngo au ya ka fia le purpule male mabalo le kumalo ya ka ko ya ko fa le ku lo ko fingalo ya la wa so mai mam ya sei fa na lo fa yo ele ma fai o ma ko kuwa o nga wa ya ingisi o le vale lofa o pai o ko ka wa inga ya lewa ka mai kai ya la fionga ile fonga fkalai la fionga pali lio kai o maspau o la kusi lewa ka wa yai le kinga ya safia ke le mali ko yala kalai o ka ko mau
mo lau fionga. Kai whāraru. E konu se lau ka la. Te whaani mai pe a whai o kau aku dio. Pani. Ia whawhikai. O lawa fionga kui maseve poto. Seu maukafa fiu. Ia whapea ia mauka ngoa. O lau wha lea kawa iai mauka ngoa. Mau. Kai se mfale aunga. E kasi le afe ka la. Kai whāraru. Kai whai ai. Lawa fionga lua fale alo. Paunga. O lae ka puai mai. Ia le sunga ia se yuli. O lau ke kusi lea. E gaisa fa inga o ia. Kai whāraru. Ronga o ke ak. Sila nge ai ele ai se fa inga kusi mai ai. Kai leo si ai. O le whaaloalo lea wa kawa o ele sunga le whawhengainga ia ka fia. Lau sunga am kuangai. Kau kofi. Vai singango ngumele mumua. Kai. E lima se lau ka la. Kai kau si ai. Kai whaaloalo. Lau sunga se yuli paunga. Ole te kusi lang pai leo kawa o ia se yuli. Leo ka se yuli. Ma se yuli. E lima se lau ka la. Kai dengan lei. Oi. Lau fionga va o. O lau ke kusi lea wa kawa o iai. Mau ka ngoa ka anga. Ia malefangau. E lua se lau ka la. Kai. Kupua Ioane. Ma Helena. O le fionga ia kupua Ioane. Ma Helena. Oi. O le keu kusi lea wa kawa o iai vai fale, Pelangako, ma Rebecca. E lima se lau ta la. Kai. Kai whaaloalo. Kai dengan lei. Wauma. Walofa mai le sunga ya sena ula loi. Ia mo lau fionga asiaka pakolo kua sivi. E lua se lau ka la leo ke ak. Kai whaaloalo. Kai mau. Lau a fionga kai kuave maloanga. O lau ke kusi lea o kau ao yele. Fatkua ia moe. Ia o ke kusi le leise se a whainga kusi ai ngau ke ak. Kai whaaloalo. E isi kau ai ngau. Ia. Patalo fatu nei tula o le afiafi. Suisunga o au whaalpenga. A fio le afionga taitai fono. Fionga le fonga fetalai. Mai se sui fonga fetalai. E mamalu al pati. Awa la ngase leo awauna. E le fia manofo no foi. Vai foi mata ngo fio nei asa.
fo ia le di ngai le tua Tie la lau sila fa lau sunga lau del malia tua tau lava ina e mana tua o lo ia lo ai ngai do tua no kai o lo mato tu puanga o salu mai nifo o lo na tali na usumai ia lu tua no ile alo fontoi ma wai mato ne tua lauli del malia tua o lo ia lo ai ngai lo tua no kai na foi le o tau matea si la fia o le foi lo tu lai mai le foi nei taimi i nei tu malo i o le tino foi matoto si o matou tina ai ui o lea ko lo na matou tau tu foi ma au na faia ia ai no matou fa longo mai tala ame ia le o matou mai se batu la matou so soan ma la matou lango ma tau tia me o to fola kai fa e la udial maniko tau lava ina ia fatau nuina i le lofa ma le anga le lei o le atua tau lava Samoa ina ia fusia i le fealo fami lauli al mali atoa o matou le vai lava se isi tu ai o matou famanatu o lo iai lo ainga i maa le o saunia ai e lo ainga o le ase te utusi fatau va tau lava ina tau ane ai lea o saunia lo wainga te utusi lea e lima se lau tala mo lau sunga ile kai para ia kai fa e la udial maniko lua o ia fo te utusi lea o le tau wainga fa fai fast e lima se lau tala tauina ia sauina o tau le mana o le toto o Yesu Keristo leo mapui ai o tau i so se lea o le ai whaatai mai a manuia kai whaarua Ako le a so aku pea le vale alofa ma le ngau alofa le ngai aso le ngale koe fo i mai le aso le ngai usa pe umi le ngai kau me kau whailo le whaaloalo o le ngai fio mai le fionga le sui kau va a anga alofi ngu me la lua whikalainga ia ape mo e makungaku le un moenga so fala mo si le fia le fia o le kua finga ape le o eni ya po la fionga fo ya fuatino o le pale fe ngai awala inga sa kuala ya po mo malingi fo ya wale ma pukasi i le fale ko masanga ya o kame kai o eni o fai poi por pelingi se aulo si umo ma le vai o kai yaku fe ausiga e al mea lea la kama fai yaku o le kai kusi lea ke malanga i le ren meka ke ko fai le ponga ngai mai ko usu mai ke breakfast mai i le Sheraton kai kolu milion ale ke kusi lea ya manguia kele ga ya so fatai kai la so pele valvale alofa na ngai fain ka uso or kanga molonga ainga kupai ya fokanga ya o wa ainga ngai so solo le afio aku fokanga i kuvali e kolu milionga e kawala ku fanga wala wasa afkai kai fai ai lua ia ngaku mai ngali te fionga ia le kinganga la winga inga mai sale longa afkai ko lua fe kala lea o lo fanga nga mamoria ko lo fanga wala wasa manguya kele kulai mai foi kai parol ya la wava malo falo alo ya o le fo watu la ya tu ya fi failo atu fo ila ingo show to lua pola umana mea ya la wafionga fui maono mai avatito ya all the way from Salangi Power ya al falo alo lea ila wafionga ya lua salau tala kai ya fa pe foi ya show tama ona wale lava le fa so ase watali lupe ya masina lupe ya mai o le fanga sa fatoa ya la urua salau tala kai farol ya fa tai manu tele le tato ainga kai e mga kurunge aso le aka ko ia feonga marka manga mkia paia maolunga o lele foi wa
si ringa makalia punga o fasaunga. Mari. Soma ko leo maranganga fa alo. Mange ale su mai o lo sunga kai. La uli o mari ko. Nga fa inka nga kai mai pa ia ma o lunga o ko vaenga fa fai. Kai. Ole ale yo aso ma ko leo le lave ma fifili o vausa. Ali era. Langa ua. Fa nga ngasel ma malo o ko vaenga fa fai. Ai sea. Fi kai kunga. Ta ko la inga ki muia ma vas. Lua vai aso es vai. Leo o kolu vai aso ngai. Le ala lea. O fa pupu ako se mako fa kalanga. O le ala mako wo mai. Le anga fa inga ka le sui. O fa sale le anga ngumela mua. Le akinganga maka fai la winga. Kai. O le afia mai o le afia nga sa o ya ifpo. Ia ma le sua ko le sunga makua ya asa se le vai. Fa inga ka mako ngofo ai. O leo o fa suafa ngai o le malawia. E el malawia le ka ukala ngu. Kai. Papele so mako fam kalanga. O leo la mako kam fayaku. La mako leo a se lave mal fifili o vasa. Ya. La uli o mane ko. Leo la mako kam fayaku. O lo ko fa leo. Kai. Kai fa lo. Nisi va engol ngai asu. O lo ko kusi leo. Kasi le afe kala. Pa kai. Ya nga fa inka nga mai kupu mai o la kungu. Papele se mako fam kalanga. O le ko fa le va nga fa fai. Kai. Fa lo sunga kai. E fa ma fa e va e ka fa o ka ko. Alu. Au. O le ko ke kusina lua Afrika la. Kai. Kai mau. Papele se mako fam kalanga lauli. Kelen ko ka milo mai. E ngalo al mele. Mafkanga kinga. O le pae mare auli le. Papele se mako fam kalanga. Kai. O le konsla le. Le nga fain ka lom kuanga le ka usia lo ia finga. O le ke o konsla nga kupea. Kai fa lo. O le ko fa le al mafkanga kinga. Kai. Yung kenya di ka ko wan. E masu e runga ngu. O le ke kusi le al mafkanga kinga. Kasi le Afrika la. Kai le ngalei. Kai le ro fa ngai kinga. Papele al mako fam klanga lauli. Langa malu ai fale. Malu fafo. Ole sui fa oli leo. O ko fa ya mala wia la inga ngai. Ya ko fa ya le kinga. Lima se la kala. Kai fa lo. Paunga. Langa e fa inga karga ko vang foi. O e upo ko inga mama fan ko ko vai. Ku sa mau e, ku sa mau au. O lo ke ku si le ko se la kala. Kai. Ya, ngange ke wo fai ka wange ko maka fa pe fa au. Alanga o ko ingo ka malge. O le ngua milionga. O ianga o le fai au pu ko ngu ngai. Ya, lo ke ku si la ko se la kala. Kai fa lo. Leu. E upu masangia. Ya, lo ke ku si la ko se la kala. Kai. A peres ma fam kalanga. Ole, ke kusi dem mal fongo laso. Lua será o cara. Kai fa lo. Ya, inga ngai ke walu se ma ko fam kalanga. Alanga ya uso ku mbabe. Ole, suma yo le sunga fa oli. E al ko fa ya. Ya ko fa ya fiu fa o kange. E a kama ulo vale ngal ko va nga pong fa sio. Poni. Ya. O le la aku lo ko finge. Kai. O se alo e fa singo ya yo lupo kea. Le o ka fiu fa lo kange. Fa pui, fa punga ko lia. O lo ke kusira. Kai fa lo. Kai mau. Lua se lau kala. Fiu yonga. Tus. Lua se lau kala. Kai. Bali. Ya, mo masang ye upungei. Fonga fekalaida. Ko se lau kala.
A wala fo I lo wa finga na. Me alo ko inga ngo ai lupo kea. Ya, wa uma se mako fam kalanga. Pafkai. Kau nga, alo fangia eleri. Sanga upupu inga peso I fua. Pa fulu malangi fulu senga ula. Ia fa ia mai onga fui manguia. Ia wal ko vanga fa fai. Alo manguia le kumalo, manguia sa mo. Ia ola ngai ai nga mananga fa lalo. Pafkai fa lalo. Ia, o le a so aku pe ia. Le ngai o le upumongi lava o le kangaka malonga ainga o le kangaka malonga fasi mama. O upu foi o le kaiao ma le aso. A le wa umanga whakalai le fonga le aso e whea ngai malau kou au malanga. Whapea lea, e le mwhain kui foi le loo sa makou wha makalanga. Le anga makou ke mangaku foi lo makou kangaka ngai sa whai mai ngā. Le whionga ia ngā whangua kui maseve se umang kafa I lawa. O le sui wha le oli o whale alupo. Whapea leo sa makou wha makalanga. Kui maseve, o le mea alofa le alo wa inga I solsolo ia ke oe lima se lau ka la. Kai wharuano. Ia kui maseve. Ia e kele o piko. O le voe ua kaua o mai le whionga ia. Se mamkafa I lawa lavatai matangi ma losi lisa pama. Mo oe I le lima se lau ka la. Awe ke pole. Lavakai. Awe ke pole kui maseve. E ui anga lua kolua. A oe ua filifilia le akua e fai msui o fale alupo manguia le yasu. E lava. Ia vea mako so akuia. Lauli mari koa. Ka konga le ka ofi. Wa vai lo uso le faya va ngei. O kama o kalsanga o faswa fa ingala. E lo wa inga I le kimu. Ki o le whaaro alo la lea kimu. Tafkai. Ia ke oe le. Alo malkoa. E a se ka la. Kai le anga lei. Fata malani. Ia ole. Ole me alofa lea kimu Yunis. Mo lua e a se ka la. Kai wharuano. Kai le maau. Leo kalaki. Ia langa oe o le solsolo mahoi. O le mea lofa lea kimu Yunis. Mo oe e lima se lau. Kai le lof. Palofa mai e foi de lima se lau. Whapea fo ia tomata nola. Ia ole mea lofa fo lea kimu Yunis. E lima se lau ka la mo oe. Kai wharuano. La mustele joane. Leu. Ia e le mwhainga ngalo. O mea lofa fo lea kimu Yunis. Ma lea inga ia ke oe. E lima se lau ka la. Kai le anga lei. Kai le lof. Afeta la. From Yunis. O le mea lofa fo lea kimu Yunis. I le kou wa enga wha upawhai. Lea e afe ka la. Kai le anga Alo lei. mai alo whaanga kimu Yunis. Mai a lapi. I manguia i tenga iai. Kai le whai ainga. O le au le koe wawalu lawa le lau. Nga whawai ka mai kai o le ala kaua. Peo koe wawalu po le lau ngana ngali sali mulianga. Ulou. Ae mole kulai aku mari whaalo alo. E whenga kā ngai su mai pari. O le whonga whikalai. Kai. O papari I le kuwak. Ia maro whaalo alo lama. Kai pari. Ia iumi ngā wās kā kukala. Ae alo mai. O loko whaalea. Kai le anga lei. Whongol mok. Sao whala lei. Kupi. Momori aku le lima se lau kala. Kai. Aku ia faoso. Ia ore kai lea kolu pusa pisupu. Kai wharoalo. Ia sua. Ia mor sila fia e kou wahanga whau whai.
O lo mafuka ngei ma le wharikua o le kenge o le ngei. O lo ngaki ngā o le ngei solo. Mai kai e ngoa ya ngalu ma le manga kōling. Ya la lea o alai ngā. Kua koe ma le wharo alo. Ya, o le alo mai a sua whawhai. Ki mo keo. Kai di wharo alo. Tau whalalei. Kai pele ngā waing. Mori aku ke kuse lima se lau kara. Anu pe e ku ke ongo e. O mori aku paoso. Kolu pusa pisupo. Kai le ngalei. Tale aula. Ia fe ka ba ngo foi. Afkai. Iu minga wasi kala. Lo la forea. Kai pari. Manguia kele o kako waso. Manguia o kou. Manguia foi le kubalo. Sai fu manguia. Afkai. Aloi. Paftai mo lo wa manoa. Ya, wo tu la yatu. Mar fa lo alo tele. Tu la yatu foi maninga tete. Ne isea se upu. Ona pea mai lea. Oi. Ai ole afanga tonu le malama. La uli maritato mafutanga. Wo tu la yatu. Sa o malanga mai la songfo nei le aso o lo fia maua mai o le roadshow nei so sol nei. O mato nu. Ole o savali vali mai. Momoli atu se mea alofa. Tawala atu ia leiu. Ioane la mustele. Kaidang Leota. Tomata. Tomata Nora. Ia mai se fo ile suifa oli. Leota laki e ui na mamao le meolo e tu mai ai, ma e tamo e mai ai. Ai le ma fayon whaanga loina, laua fionga. Se mea alofa whatau waa lea. Mai a alofa tele tina. E moli atu. Mole tato vaenga whai upwhai. A tonu fo i olo sauni mai nisol mato mafutanga mai au kilani. Ia tato whiloa i whapea. O le whaalo alo lea mo lo whaalo alo tele lava. Kai lava. Manguia le asto. Manguia le ri. Hey, hey! Hey, hey! Wa we va ve au. Wa ke a kula fanga u lenga mua. A ko ke lo me kupu. Ko kulia o kamalo. Langa le ngo ba ngale ngo so le ngo fongo mai o. Nei kongol pa ki va o fai el fas. O ke musula. Nei kulia o kamalo o po fia walu ya. O sa mama mai kukuila. Ke paro ka mai kuila. O sa we fai me a sa pa nga we o ma ko lawa. Alanga le o mai o kamalo pe fa feo nga uso ko lu ala ilungo. Io. La ilunga yo. Le o fumu mai yo. La wala kusha wala ya fastoma. Lo uso makua le o yo lo uso la kikila. Makua we la ko se la kala le fa ka uso wa pa intaya. Ki a konkoi. Ole si nga uso nga le mangongo. Wal mangongo fo le lile ma kengo fo. Kafua. La ko se la kala le a. Pa ka we sa. Pa ka we sa ka la ngangi. Manguia la so va fkai. Ai lo fai. Ai. Ya madola. Ah. La usunga. La wafionga la uli o le mani toa. Ya po la usunga foi la uli o le mani toa. Fa pea le vaenga fa upfai al fast. Ai. Lingai ku la ka kaukala ile ava kele ma le fa keke. Au le ala lo tu la yatu. La usunga le la uli mani toa. Ele fanga loina la tavana no foi. O lo wala tata o le fatasi ma le afionga le fasina. Ya le ota le ulu ya li tu mamau. Ona wato e foi o ia, tele foi tu tuangia. Ya mai se foi. Ya o tu langao. Ai mai se foi o tu langao. O ngase pe ona feanga yai. Alo mo moli tele mai ona lo faanga. Kai. I la usunga la uli al mani toa. Fa pea ya le vaenga fa upfai.
Le nei lai tula. Le ai le fia na fanofo. La uli le mali atoa. Le ai o se alo e fasino e nai tu o le ainga I laua fionga. Kai lava. A o se whanau foi. E fasino e nei tu o le ainga ia le ota le ulua ia li I tu mau. Le aua o e whainga nuenga I Australia. E a vea o lupe whalele. O le ta ainga osi le na. Malaua fionga. Lea tau ma whai atu iai. O lea se mea ua maua. E au le nei e tau talatu o le ulua ia li. Ia tau ai na whai tau ne ai. Kai. Pai ai. Ia. O le ia lea. Sa to whai lauta whea ua. O le mea e whaafio ai la fionga ia le ota le ulua ili. Lea ua tatala. E whainga tala o whaafio mai. Sao Laua fionga I ele solo nei. Lea ua tatala wale aso. Whaatasi ai ma le teu tusi. E tasi le afe tala. Kai mau. Kai whaaloalo. Kat. Fakat. Aveno komau. Aveno. Kai. Ia. Sei fa solo atu pea fa longa. Ele ma fai na fanga loina. Lupe fa lele. Ale taufia. Lawa fionga leo talaki. E ui lava ina e si au mai salafai. Au oe lava o le alo le taufia. Lau susunga. Tomata leota tomata. Nora. Ai tainane foi il fatalainga. Ya leu la mostele. Ya. O tau o lupe o tau o le au fa o yon. Ya manuia alo atu fa moi. Ama sa sauia. Nei loa la fionga. O le sile te tu se ta sile afetala. Ka kai da ngalei. Kai fa lo. Mau ele fanga loina foi ele ota ma le lua yali. Le to faia tu sa mau. Tu sa mau. Ryan. Ele fanga loina. Lau susunga fata. Lo fangia ele atua. Kai. Lo walofa ma lo wanga lelei. O puale atunu. E manatua pule. Ele manatua falayo. Ari. E manatua pea fio isiona wao. Anga lelei le atua le fa moe. Malene yasu. Ya tawia ina ya lofa le atua last time le atala fio lili. Kai. O yo valena soi fua. O tanto sileneia. Ryan. Kai fa lo. Ya na umale o pole o eli. Soi fua. Kai la fionga le ruai. Sabe a mera ko so ka fala ngorang wang yo. Sabe ya. Ano mara konga nga. Ya. O le falo lo le nga va ko tingaria. Ye fa malulu wa. Ale vasi mai. Kai lava. Ke manga ko leo wa umonga pai aulo. Ma fola I ma pa io le so. Pe yonga fe kalai e sale o kongi ai mai se sale aula le sa fai ma fonga le. Fa. O le fo I wa ko pu fa ngoka le. Ma lo ku ko kasi sa moa. Awa kamanga ya fio mai. Ma lo ukula yak. Ma lo wanganga fa lo. Fa wa winga fa lo nga ma pelenga wa inga. Onga ia mako kama. O lo kau kuli mai le vaenga fa au pai al fas. Le kalainga ya le uyange. Ma le kalainga ya le u leo kalaki. Pafkai. Le ala leo mangaku le inga sale I wa waku le susu o ye lua le sunga ya kangaloa. Ai mai se fal kuwa ya malia. O le ase kau mfa yak. Kai fa halo.
Le vaenga fa u fai le fa ko le kua sa mo kas. O le fa alo le la inga sa le iu. I le vaenga fa u fai. Afkai kai faron. Lau ko fa kamali le swinga. Kai fa e. Malonga la e. Kai le mau. Ya. Wa kule mo musa. Kai. E ku maua fa vai susu ya yang fainga. Nari. O lau ko sua kali sua o mangu palangi wa monga. Fa kupe. Afkai. Kasi le afe kala. Kai faron. Yo le kai fa kamari ko se la kala. Kai. Yo le ngaki le vai nga fa fai. Kai faron. Kai le mau. O le ia sa ka o ko si mo mo va yo e pui pui ko le a ko le mangingo. Le o ka kala. Sao falalei. Sao falalei. Oi. Kai le fa e. Moli aku le mea rofa la inga sa le iule. Vai nga fa upai e lua afe kala. Kai mau. Ia lau pionga le pale mia fa oli oli o sa mo ku kokas. Kai. Lau pionga la uli le mali koa. O le mea rofa le inga sa le iu. Lau pionga kasi le afe kala. Afkai fa e. Sunga lauli le mariko. Kai fa ku. Ia le pionga ile. Fonga fe kala i o moka lau pionga pali. Ia, o le mea rofa le lau pionga. Ima se lau kala. Kai le ngalei le fonga le fonga. Ia o le sunga ile sui fonga kala i a pau. Ia. Au a pau. Ia. O le mea rofa le. Kai se lau kala. Kai lama. Kai faku. Ya, o sui kai fongo le. Vai nga fa fai. Ko lupe ang semo. Ya. Lima se lau kala. Kai fakmari. Ya. Lau pionga le, sui kai o vai nga fa fai. Leo kalaki. Ya, ui lava o kam fa ngaua, solo. Ya fa kai o si o a ke. Kai fa. Maranga mai. Sala fai. Ya, el me alo falea. Lima se lau kala. Kai. Ya. O le sui kamai kai o lo. Ke ua o lo vai nga fa fai ya. Mulpola ngalosa. Ya. Kai le ngalei. Kol se lau kala. Kai le lof. Ia o le fofonga o le. Vai nga whao whai. Va ao ao, lo po. Ia o le mea lo wharea. Kai whaloaro. Kai le mahau. Ia, e le mwhai ang ku ole. Kai fongo le mawhakanga ngā. Par kua ia kupea. La aule le mari e kōri mā. Ia o le mea lo whare. Lima se lau kāra. Kai le ngalei. Mawhakanga ki ngā. Ia, o le mea lo whare ale. Ainga sa le iu le pionga le alori e a kupua yongi. A waleanga o le mā kouke. Pule kiua. Mā kouke, mā puka ingai ma pule kiu ngā usu mai hoi le sia fingo le o le. Ia, le kamo le afa pao. Ia le mea lo wharea. Kai le ngalei. Kai whaloaro. Ia, o le mea lo wharea inga sa le iui. O sui kaua. O sala. Sui kaua ia sala. Ia, sala paulo ia le anga o le.
ye sulio wala masala ngai la ngai sale yu kai me alo falea kai la ngalei kai fa lo ia le ulaki e uila ba foio ka ue kasil mangava ka oi foi ia o ngai ke fio mai lo ku kaulangi sabai o me alo fale la ngai la o fio ngai o kalaki afkai ko se la kala kai fa ku kai fa lo ya sui kau ba nga ngai po mau nga ngumele lua ya la vea ya o me alo fale ko se la kala kai le rof kai fa lo ya mangaku o maku le vaenga kari kongo ngai su mai ngal filufi su ngai ya moi fa wo le ngo ma mo kai la ya o se me alo fale ka wala mai along fanga o mango fa la kusi o le lo ngo fo solo kenyo akua kai la ngalei o fale su ngai ya moi fa wo akui kai fa ya malo ke lo fa lo ya molmolia ke kuse lua se la kala afkai Sawi. Lihat. Apa masangnya itu? Apa masangnya itu? Ya. Kalau ngai fio mai kang basa ngaseaka. Oleh sui fa yoli mai anga kot. Kai fa lo Leanga usu mai kang basa le alo le kenyo maria ya onga yai leo fa ngawi nge yai le musu kawami le la kam fa yakul fa lo le musu mo aulu ya po kang basa fo ile musu la wo pionga kang basa kai le ngalei ya fa lo le ai or ko wai fa kamali le yai le winga mo keunga kai fa lo ya mulmulia kula mamsa uma wa fa vai susu ya yang fa ngor kal pai merkais nah di ya oleh kai lewo mulmulia afkai ya pa malu duak e vol kai me mua i lunga ka vale ai mulmuri sol fangua or sua kal sua e or ko pare yonga ya pemesan kai seaka sao fa lei afkai fa lo e ora ke kusilean seaka ya la ke kusile mulmuria ko kasira fe kala kai fa lo la maya kang wasale musu muaulu ya la upiong al kai anga fa pai lo upiong ala uri kali kongo ye suri fo yo o kaefu ya i falera kai yo suli yo kaefu kawamiki ya awara u fiongale kai le wel falalo kai falalo kai kausiai ya la ngale po falalo mai ya kang basai i le fionga ya pakele ya le welang ke kusira lima selau kala kai dah ngalei fionga ya paket ya pakase iman me arofa kang basa kawamiki le ile sungai ya sep
Ya ele whaingwhanga loinga poi lupe whalele poi ole. A whioanga ngei olo kau kuli le. Kai. Fua kau alunga le. Whako koe le kua. Ya. Sunga ya to mata nola. Ya, olau keu kusi lewa. Whai mea lofa mai eia. Kangubasa. Muaulu. Kai wharoalo i sui whareori o ka koe kumano. Ya. Kalenga le ya. Lei. Lofa leanga. Kau au ia. Kangubasa. Kai wharoalo. Ya. O mea lofa le. Pionga ya leo kalaki. Na whakai. Ya. Kan kongo fo iwo. Vela fala. Ai alo fangia le kua le fa moe ka ko va nga fa fai. Mari lo fangia ka ko fa nga pa lo ka. Kai lo ko soi fua. Ya, soi fua mai mangia. Alo wharoalo malo whakalai. Ke mga ko lea wa mapue le lau mea le vasa. Awa whare le pafo I whawa kiwi a auroloa. Le sao le kaukairi. Marie. O lea ua kulima kufala. Le lupe sa kari fau. Wale aku folasa. O le kaukai mo lo ngafianga. Marie lau. Awa se makauria fo ia o le langi. Inga ua momo iai le kalisoa. Wa maria e makamemea fo I le ngiva ngai le au pouli. Ai fakiri au lao le lau kifa sa kau koe le vasa ma le moanga uli. Marie. Lele wa kafaka malama ya pulele ike ngale fale kwa masanga. Ai seu malo le la visala ya pa ya kea ma pa ya lala. Malola va nga kofuola. Ai kai ngange le lau ngiu nga faki le ala. Kula ia le ava man fai keki. Fai lo leo fa kawa. Fai mafonga mamori o le sunga ia tomata leo ta tomata. Kai. A wale fenga ia man vai fai man fa farkoi. Ale fa kwa le kwa sa mo kas. Dia lau. Nga va pele alo mai a se kau mo fai. Ya. Kai. La wa fionga ele kai fongo. La usunga le la ulia le marikoa. Alo maia se kamfaiaku. Sunga ya komaka. O alo e fasigo kongu. Ya loka komaksiak. Kai. O le faka mali le la ufonga le kai fongo. Kai faea. Sunga taita. We yai lo ngala ei malongo sei. A ule le marikoa. Momoriaku le abo amsa. Kai wharoalo. O le sua kalsua. O le mangu o umanga kuwa. Whawai ma whalalo. Kai de mau. Kai de angadele. E ufi kai aku mangiti a kamarei. Tau whalalei. Kai de keu kai wharoalo. La o fionga le taitai mai whawhai. Sunga le la uli le mani toa. Ia ko whale ai la o fionga. Kai. Kai wharoalo. Sao whalalei. Mamori aku le kasi e afe kala. Kai whaea. Kai de mau. Kai. Ia. Vai whawhai. Whatotoe le tua sa motasi. Le a kauwhai aku le whionga ia loko maka kunga. Mana ingi sa ko maka o sa orge ia inga. Ia, whakamari rea i le vai whawhai. Kai le angadele. O iai longa la ei. Ia malong sei. Kai wharoalo angasea. Fau aku le amamsa. Kai. Le ko wha lea le vai whawhai. Sao whalalei. Ya, alo suka sua.
Kai whaloalo. Kai le mau. Ia. E au pulenga ma. Kala ye ka fe, mo ka vale mo mo ko so fongua. E fka ile. Pa ke kusiap. Ta fkai. Kai le mau, ya mo dia ko le. Me alo fa mo vai fa e kasi le Afrika la. Kai. Kai le ngalei. Na lor keu. La o fonga fo fkalai. La sunga pa tele. Lio kae mo spau. La o fonga fo fkalai ya fa lo le la o fonga. Ta fkai. Kai fa lo. O ia ilo ngala e mo lo sei. Ko fo wa ku le amamsa. Kai le mau. Kai fa ku. Sua kali sua. O ia pusa pisopo. O fika yako salengila. Kai la. Ole ko fa le sungal parikeli. Sungal fo kalai. Oh, fala lei. Momori aku le, me alo fale kasi le Afrika la. Kai le mau. Kai fa ya. Kai fa lo. Ya, la ufionga paritele te uma spau. Ya, o toi ia foi le lau. Se me alo fa lo yai. Sunga paritele Steven. Ya paritele tong sua, ya mal fionga ya mangia. Ya, le o yai le o se lau tala. Kai falon. Kai mau. Ya uanga lelei mai foi alo lile matovi o mai la fioanga farfa mo la sunga tomata nora lima se lauta la kai mau ya lausunga ape moe mana tunatu le ulumuenga sofara o le sui farioli o ana alofi numero 2 ya me alofa le nei la ufionga tau a i alo tomata leo ta tomata lima se lauta la kai faroro ya la asiata tosivi sui farioli tava sa tu paitea me alofa le na au yai alo leo ta tomata mo la ufionga lima se lauta la kai faroro kai le mau aluawe kai daskai vaea le sui tau wā vai maunga mua lau sunga se iuli paunga lo fale alo tala lei paunga ia le mea lofa le nei tau au iai alo le whionga ia le tomata tau se lau tala kai ranga lei sui tau wā fale aleni numero mua lau tau whātua e lupe pou o semo mea lofa le nei tau au iai alo o leo te tomata ia mo lau whionga tau se lau tala kai sui tau wā palau le numero tasi au na po muripola na rosa ale morio mea lofa le nei tau au iai alo leo te tomata tau se lau tala kai du mau
ana rosa fa mole uri po Pari, lau whionga whong kalai, suma inge ke ue whare ko ngoi foi ngā. Ka ke whia mai ngungi no sunga. o ana matasi mo e fa wo tule sakui ta funai na lo fale nei tau au yai alo la fionga ya lo tomata to se la tala Paf kai le ngalele, kai le mau. so i tau va fale la time sam tau fionga ya tele ai Christian au sange na lo fale nei tau au yai alo la fionga ya lo tomata to se la tala Paf kai whalo alo. Kai le keu. so i tau va sanga numero 4 la o fionga tanga lo tele poloa me alo fale nei tau au yai alo lo tomata mo la fionga to se la tala Kai whalo alo. Kai. Ya upala tulua malu ai fafo malu foi fale. Ari. Ele tu mama ina foi da fio fascino ta pa au tau sio le nei a fioanga. Me alo fale nei la fionga le ta lo eli fila via yonde tau au ya ina fionga ya lo le fionga ya le tomata o la fionga le ta lo eli tau se la tala. Kai fae sui fare olio ka ko kumalo. Alua o e wakimu vo. Fionga ya leo te tomata tuna. Ya me alo fale nei tau au ya lo. Fionga ya le tomata siaki lima se la tala. Kai le mau. Kai le ngalei. Telefono David Hunter tawala tule. Fionga ya leo tomata mo la fionga telefono David Hunter lua se la tala. Kai mau. Ya la sunga tomata no la leota ya le malo fa nei tau au yai abitona ilo fao no foi fia fit semanu mai Wellington New Zealand tasi le afeta la Kai farol. Kai le mau. ya saleula nanga manato ngai ke ku de foi ka o vengo le la maka o arva en fa fa el fa tu le to sa motas on va pele ya o le lafo le o lo talinga Kai tasi le afeta la Kai farol. ka au ya lo le tomata Kai fae. Yung manato le ya wa vai ale vai ngol matu tam faiga pa balu ruak a fai wale so lo tiki wale a ulo pale se ka faiga vai fa ko ele ku or ka ko ngava kau le fa bo le tu malanga fa lalu fa ftai Wa fa malosu ngo pa u am kongai. Mga koe mako ke kulai a malenga nga fa lalu. Mako ke fa kulo foi lo mako kulai aku. Ai mga kuya la fa ye lo mako leo fa kawa. Fai ma fonga ka mapulon ka ngalwenga le fionga ya pakeli. Ya ka nganga le suaku ka masal ka la lelei. Nari. Fai nga ka la ko lo la ko ale le vangu po mo ku kausidi le vai le ola. Wanga ngor ka kongu. Ma ko fa pelea. E ol kala fa me fai le malai sai malua papa. Fa me nga malo ngai fefe ele pula kele malkidi le alkele le mali ko fa nga. Asia ka Ai ko sai po liuli mo le fango nga ko fuola ai pa ke mo pa yalala. Nga ko leo ka ko ko ai si u le fa mo mo ngai yasu. Ye. Ai lo fio mal kai fongo. Ai ka nga leo ngo fa ko. Pa ia le vai nga fa fa ko le ko sa mo kasi. Ele mama le fio ngal ka mapulon ka ngal wenga lea. Le fio mai makala mai ao. Pa ia le vai nga fa ngai yasu. La ngole sa ko fa lo ka ya sola. Papelea, ya. Olea la ka mufaya kula fionga ka mapulo mkanga lwenga. Fionga ya pakele. Ya, la fionga la udi le mali ko. Ya, ul fa lo lea la fionga ka mapulo mkanga lwenga wala fionga. La fionga le pulo mkanga lwenga. Kai fa lo. Ya, kasi da fe kala. Ya,
lau whionga le. Whonga whakalai pali kele. Ia, o le me alofa lea, lau whionga le. Ma pule mkanga luenga wala u whionga. Afkai langa leng. E kasi foi le afe kala. Ia, lau whionga awa pāu mulpola. Ia, o le me alofa lea, le whionga ia pakele wala u whionga. E lua se lau kala. Kai whaloalo. Ia, lau whionga. Le ke woloa le kaku vaenga whau pai. Lau whionga mulpola, ia, o le me alofa lea wala u whionga. Kai langa Ko leng. se lau kala. Ngā sea lau whionga. Kaman mkanga ruenga. Ia, lau whionga. Ana teata tanuasa. Ia, o le me alofa lea wala u whionga. Kai. Ko se lau kala. Ia, lau whionga leo kalaki. Walau whakalenga foi leu. Ia, ile mama le whionga ia. Ia pakele le. Lau whionga, ia le me alofa ngai ko se lau kala. Kai. Ia, lau whionga ia ansi leota. Ia, le me alofa foi leo le whionga kama pulu mkanga luenga ko se lau kala. Kai. Ia, lau whakalenga leu. Ko le mangingo. Ia, o le me alofa leo le whionga ia pakele ko se lau kala. Kai. Le sunga ia to matanora. Ia, o le me alofa lea ko se lau kala. La iloa. Lau whionga kaman mkanga ruenga. Ia, le whionga ia tama le tata imen. Ia, o le me alofa lea le whionga ia pakele. Mo lau whionga ko se lau kala. Alu pai. Ia, le kalenga ia la vea lau folasa. Ia, o le me alofa lea le whionga ia pakele. Ia ko se lau kala. Kai whaloalo. Kai le maang. Ia, le whionga ia se ufata se itolu. Ia, o le me alofa lea e. Ko se lau kala mo lau whionga. La iloa. Ia, le whionga ia iono. Ale kuiloma. Ia, e tolu se lau me alofa. Ioi. Ia whionga ia onsemo. Le sui kai kai fongo. Joi lupe ia e ko se lau me alofa. Ngā sea sungari. Kaman mkanga ruenga. Ia, le whionga ia manu le leua patasala. Ia, o le me alofa ngā le whionga ia pakele. Mo lau whionga. Kai lau whionga pakele. Ia, tale ula. Ia mako ke wha maluluak. Aweia. La foi sa sisila wale kau nge yaso. Ia, wapupu lima wa ave vai. Le whionga ka mapulon ka ngaluenga lea. Ia, wanga se me alofa whakau waa lea. Ia, warka ko vaenga whau whai. Ia, kasi lea whekala. Au ia, le whionga ka mapulon ka ngaluenga. Kai. Ia, alofa ngia lea kua. Lau whionga kai fongo. Kai ngange leo le lau a fongo male. Pa ia ka ko vaenga whau whai. Ia, la lafo le kua lo ko fa moi moi. Kalo le kua ia kongi mangu. Fili e sa mo le nga. Ia, wa foi ngi suanga ngai ba kilaso ko foi kau ngai yaso. Ia, ma ku kalo ia lafo le kua. La foi so ko foi kau se upu wala valea. Sa le kong ia makua ku nga. Lo whionga kai fongo ia, ma ko leo lea fai ma fon ka mon mole le ma ku le ka luenga. Ia, mangu kelenga ko ngai yaso. Amalof kalai sa le kongi. E lo lewa kako ngu e ngofo ai olo. Ai a whai e umi le so, sala inga umi. Ai le i whau pua, e le i whau maa upua sala eula, nge aso sala ukongi e walo ko wawa whenga iai. E asi me kaua lewa kula e kuai, e le ma whai nga whangalo le kau kua kama whangau al kako i kumalo. Le sunga ia se iuli Mr. T. Ua so sa moa a koa. Ku mua mapule kalulo si fonga. Mako mga koe wha muni muri eisa mako kala le aso ringei. Pa ier kako i kumalo. E ma eu le sao ringei kama wha ngau kako i kumalo. Mako mga koe le ia whai mavi ingalo si fonga. O longo au ke le ropo fele si kuri inga le yo iai. Suma ngei, se iuri sau. E ke lei kau mua alo. E ke lei kau mua alo inga wasa asa me mua fo el kako ainga langa el kako ainga nga kele vi inga fai la makanga. Anga fai upuka o mga vi. A esa e ku i makangi olo mai o aku ia ke au. O fai ku alo e fai
fai whakamari i fai e lei fai e makangofie. Alofa ngia le kua ia kala leo malia pelo si fonga i me uma. Malau kau kua wan kako vang fau fai. Ole me alofa lea. E leo koe pese fua sa sirvai kau ngei. Lua afe kala. Kau ao iai vanga fau fai. Ia ma se mefso songi mo oe. O mamanga fafkai kere. Ia saleula. Fau makakop. Saleula. O kapa fua e leo se kuri wa vale. Arie. O ke malama le lei i o paia mau mamal. Kai. O oe ole kufunga pule. O oe ole kufunga koka mai. O oe ole kufunga lofa. Ai fa bulinga o oe ole pule. Kai. Sale aula kalofa. Kalofa wa e anu le aso e fika ikunga. Fa ka wa nga se va ku le fio ke fo mal fa fai. Ba foi xa. O nga la ko kali fa lo alo. Afkai. Pa u le upo sale ko gi ba ka ke fa malu luak. Le asa ko sila le ka le asa fa ka va ka fai ai pa ia ka fia por pule. U soli ma sale ko gi ba ka wa inga. Il ka ko ngugei. Ia ko fa malie mau kanga malie. Diela. O ga wa fa ia lo fa. A o ma ko upu. A fa ia ku ame kala le fideli mo ku ame fua. Fa Paulo a o le kua. Mari. Kai manguia lo ko soi fua. Kai lava. Mo moli aku i di aso le fa moe. Sanga ia ge ai o kai. Kai. Ba wala ko fa mai le kua. Wa le fa fenga ia mai le faiva. Fai ma lu le faiva. La uli. Ma o mako kapak. Fai ma lu le faiva. Yo. Pe au le ku nge ya so pe nga klaile o skaulanga. Ia o mako ko upu ya lo fangia le ku ko kai mo nge ya. Kai sa le kong. Ma wala ka klai sa le ula. Ka si va kele wal po ia le kai fonga malu pe va fai. Ma wa so fu ala le sui ma malu. Ya ma wala ko malo si ka ku inga le malo. Manguia fa mo boy. Ia o mako fa kalanga bo foi. Fa malo fa kalai sa le kong. O pu e lau vivilu i eile a kungu e kiki a o la au ia o kangaka. A whaia kala pipi o ka so kanga ma ka whaia sa leo kongi. E ka le paroka rie o kala. Nga iaile o le mangaku. Sa leo kongi. O lau ko o le si ko e whaikau i eile i ku malo ma sa moa ma laulangi a koa. A ku isa i si ku o lau ko e kua i eile longa fuafua. Muringu ma se poraka emungo. Ngau mangaku lea, o lau whekalainga po lau laungar kai au ngei sa leo kongi. O lau whamakalanga whai ngā sa le aula. E oi, sila foi. Ngā ke kausila ngā fo le maria koa. O le su aku la uli al maria koa, pari al maria koa man mako a inga a koa. O ka ua la ngā. Ngau mangaku lea sa leo kongi ria fiafi. O la ka se irua i lau sa. E oi, whai alofa aku foi, pa ia lau whai ngā ruenga lea lea kua. Ai maise o leo fia o le pa ia ma le mamalu o le kai kumalo. Ngau mangaku lea sa leo kongi e fai o fai bo pule au fai bo fa alo ngo fa pele alo maia o lea la kam fai aku le sungar kai mare ainga ngei au wa le singa me alo fa mor ka ku malo o le fa kamari le ku malo ya fe kala o le ko fa ya fe kala o le me alo fa ko ru fe kala a ku fa ka se ri ma fe kala sa leo kongi kai o le ainga ngei o le iu ku sai mala ko fa lolonga le o kapena inga o fa kamari e afe kala o le ko fa e afe kala o le me alofa e afe kala e koru afe kala kalofa kai le fa lo me alofa mo le ainga ko makanora o le fa kamari e afe kala o le ko fa e afe kala o le me alofa e afe kala koru afe kala o le mea alofa mai asu ale sa mo longa ainga o le wa kau ainga lima selau kala oile ai fangaki papali mare ainga
O le whionga ia su ale sa mo sionga ainga. Mo le ngu o soro e rima se lau kala. O le albella. O le foi ia kia uia ngai mea lofa iang koe au mai. O le kofa ia koe lupe o ngisemo mai e fale alirikasi. Mo fasuli mapsua. Lua se lau kala. Fasuli. Fasili. Fasili. Ole me alofa mai le sui whareori o sa ngangkasi mai a sama inga ki somi. Mo le sunga le kai o sa minga le fionga ia pakele e rua se lau kala. Awa ke rua ka alo ila vea se sere umaka ko mea. O le mea lofa mai le fionga ia le oka laki la mostele sio mai palau li lua. Mo le kako i kumalo a anga o ia no ama angu me le lua. E afe kara. Na lofa aftai. O le mea lofa mai a wha o le tane iona. Mo le ota vai to e lau e lua se lau kara. E whalongonga e soke po i ngoa soke ni. Ai ngai. O sua whaurioli whauritane bolona ainga. Io e sa le aula le lei ale fa mangingo le lei. Io ke wa ngu. Mai ya. Ha? O le mea lofa mai a whaolatane i ona, mo le ota vai to e lau e lua se lau. O le whionga i a kangwasa ana seata valirio, mo kangwasa le musu, e lima se lau tala. Kangwasa le musu. Kangwasa le musu. Paftai. Me alofa mai atila fono, matai mali e pini, mo le iu ioane e toru se lau tala. Mo le iu ioane. Tila fono mo tila pia. Tila fono. O le mea lofa mai a tilafono, ma anti tai malie, whanga malama, mo tō matanoa le ota, e lima se lau tala. A whake e ngai ako, maka ngai ngak. O leo wa toe tau ao le sunga le taitai a la uli al mali e toa mo le sunga le taitai o sauninga i la ua fionga pa tele e afe tala. Aftai. Tai pele ngā luenga le tua. O le mea lofa mai a moe whaubo mo mauta anoa au a tua e lua se lau tala. Sare o kongi, ia peia ngau whaiak, e kaule lau maingar ka kukaiao mar ka fisi whainga. O le anganga maualunga nge yasu, o le anganga o le whaafkai. E o e makua laua ka kala le konga, o le konga le mani e koa o le lau ka amu kawhea, o le pūlou o le ola, o le kuku ngā kaumbi, leo wa e ka kala i le aso nge. Ai mai se o le selengi pa ia ma le selengi mamala le o au whaaloa longa mau ki unga le aso ngi
le ua papa fali le so o le upumongi sa le ukongi wa malia le papa i kau wa malia le fanga i pau wa kue le fanga i fo ua fa malo le fanga ia ea ngo mangaku le sa le ukongi le so e ola fa pupu ka upulanga wa sau le po o lo lafo le e lima se lau Pafkai sa le aula ole koko le aingo le iu le anga kulai mai fa mole o le o saungia ia lo lafo le lima se lau kala mal fa alo alo o le lafo le o koko le aingo ko maka nora e lima se lau kala o le mea alofa pali tele ta eu maspau ma le fionga ia pakele afe kara kai o le mea alofa le sui whaaliori ia le tinganga mo longa ainga o malauia e lima se lau kara sisi o le ainga le malauia kai ya malo fe kalai le musu langa le fengo fia la unga rubenga kaya o le sa sufir ka ko apa kaya o manga kulea ia o lo lafo le ko se lau kala kai kai la ko fa lo alo ele ka wilo a kupu ya so fa pengei kaula papa pa o po purkiu ka wa koa o le mea lofa leo sa ungia le sunga le kai kai mo oe koru se lau kala paftai o le mea lofa leo wa sa ungia e kupai o le sui whaariori o sa whakalua mo suli o le au wasa e koru se lau kala ia sa reo kongi ia nga alu alu leo sa mako whamkalanga i whapea mga ko leo wa i urkas o amea umanga whangangawinga ni nge yasu ia lofa lea kua ma koe whakukumu se au wala vavi whamanguia kele lea kua lo ka koe kumano ia lofa lea kua ia mamaongi langi ia ili pa iyo la uwhaingaluwenga lea mama le langi le uwhaingaluwenga lea kua alofa ngia fo lea kua le pa iyo mani mamalu i ka pa au lo ka koe kumano alofa ngia fo lea kua e mamaongi lau mea kori al makangi lau whekalainga sa le ukongi ma rolo inga sa le au le alofa lea kua Arge kula ia la ko ngaku le sunga i fa fenga na ke sa ungia se kalo e fa i we ka ko nge ya so melanga fa alo fa kai le ko fa tele se leo ka ko fa penga fai ya ka ko kula ia ri mama sila sila lo fa Tuar matu tama matu to ya ferti la fio o mori fa time fa malo lo fatasi mai matou le nias o upu saunoanga fetalenga tanga esese
pati ma le po ia o mātou whaitaulanga toa i lau fio. A malo i lau fio le mātou tama, ia lofa, lau nu. Mātou talo atu nei, whamulimole. Hoa i mai lau whamanianga, mata i ala, whai ngā malanga. Ana mātou waenga whaupu whai, whātou tua i le tua sa mo tasi, mo le wai maunga. Pui pui, ala o lea malanga ai, ia tau i manu, le lātou whai ngā malanga. Pamunia ia Samoa ma le tu malo o la mātou talo ma le olenga le nei o na o keriso lo mātou alii. Amene. E suafo le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Amene. Mai sui o ingako whamangu yanga ngai ke kele se lua. Mo kako sui whaoriori ma kako uma nge yas. Hip! Hip! Ma se kasi ngale whakoru ai. Hip! O whaasoi fua.